Кыыдааннаах тымныылаах кырыа кыһыҥҥы күммүт барахсан сылаас эйгэтэ тулабытын сырдыгынан толордун. Саҥа үүммүт күн сырдык сарыала хас биирдии киһиэхэ эрэли үөскэттин, кэрэтиттэн бэлэхтээтин. Аламай күн сыламынан Саха сирэ! Саҥа күн сарсыарда саһарҕа сандаарда, күн үөһэ күөрэйдэ, күлүмнүү күндээрдэ диэн туран, Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин үөрэ-көтө саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэр, саҥа дэдиэлэ, саҥа үлэ-үөрэх күнэ бука барыгытыгар ситиһиилээх таһаарыылаах күнү баҕарабыт. Бүгүн ахсынньы 19 күнэ, нэдиэлэ күнэ, бэнидиэнньик. Оннук саҥа үөрэх үлэ нэдиэлэттэн үөрэ-көтө саҕалыахха, онтон бүгүҥҥү биһиги биэриибитигэр ханнык ыалдьыттар кэлэллэрин, кимнээх кэлэллэрин, ону тэҥэ туох баар буоларын кылгастык биһиги билигин билиһиннэриэхпит. Ол курдук билигин һэттэни 15 чаас ааһыыта биһиги биэриибитин эппитин-хааммытын уһугуннаран, сэргэхситэн, олус үчүгэйдик эрчиллэн саҕалыахпыт. Ол курдук Рутхва фитнес тренер кэлэн эһиэхэ олус үчүгэй хамсаныылары, сарсыардааҥы дьарыктары көрдөрүөҕэ. Онон биһигини кытта бииргэ буолаҥҥыт бу күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалаан. Бу чаас устатыгар пааматынньыктары харыстыахха диэни тиэмэннэн ыалдьыттар баар буолуохтара. Итиэннэ Лөгөй тойон туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолар эбит. Ол туһунан ыалдьыттар кэлэннэр кэпсиэхтэрэ. Аха, Уус Алдан улууһуттан кэлэн ыалдьыттарбыт кэлэн олус үчүгэйдик кэпсиэхтэрэ. Ону тэҥэ «Наше наследие» диэн бүтүн республикатааҕы күрэс буола, буола турар. Бу туһунан эмиэ сиһили кэпсэтиэхпит уонна биэриибит бүтэһик чааһыгар стилист Любовь Васильева кэлэн бу Саҥа дьыл аптаах түүнүгэр тугу кэтэбитий? Дьиэ иһигэр тугу кэтэбитий диэҥҥэ олус үчүгэйдик кэлэн сүбэ-ама биэриэҕэ. Онон оттон биһигини кытта бу чаас устата 9 чааска диэри бииргэ буолар. Күндү көрөөччүлэр, өссө түгөл бука быргытыгар үчүгэй настроениены баҕарабыт. Күҥүн хайдах көрсөҕүн да күҥҥүн ону катаарыҥ диэн дэлэҕэ эппэттэр. Мичээр аргыстаах көрсүҥ саҥа күҥҥүтүн оччоҕуна хайаан даҕаны бу күн үөрүүнэн туолуоҕа. Онтон халлааммыт туруга хайдах эбитий? Бу түгэҥҥэ халлаан туругун кытта билсиэххэ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35 күнүһүн 31 кыраадыс тымныы, Илин эҥэр улуустарыгар 37-34, соҕуруу улуустарга 33-30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-38, Өлүөнэ алын тардыытынан 41-33, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 42 күнүһүн 35, Халыман Дигир улуустарыгар 33-22, Дьааҥыга 27 күнүһүн эмиэ 27, хотугулуу арҕаа улуустарга 43-34 кыраадыс тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 кыраадыс тымныы, салгын баттааһына 750 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу диэкиттэн сөкүүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ киин куоракка 38-40 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Бүгүн бэнидиэнньик күн кыһыҥҥы Ньукуолун күнүнэн биллэриллэр. Ол эбэтэр бүгүн тымныйдаҕына сайынын өлгөм күн буолар дииллэр, дьыл кэмэ буолар дииллэр. Оттон билигин салгыы сарсыардааҥы сонуннары истиэххэйиҥ. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Дойду президенэ Владимир Путин стратегическай сайдыы уонна национальнай проектар сэбиэтин сүбэ мунньаҕын ыытта. Онно кэлэр сыллааҕы үлэ соруктарын туруорда. Эһиил хамнас алын кээмэйин үрдээһинэ инфляцияттан үрдүк буоларын хааччыйарга эттэ. Кэлэр сылга бырабыыталыстыба уонна дойду субъектара хамнас кээмэйэ биллэрдик улаатарыгар сүрүн болҕомтону ууруохтаахтар диэн тоһоҕолоото. Быйыл хамнас иккитэ үрдээбитэ. Бастаан 8,6%, онтон 10% эбиллибитэ диэн мунньахха Владимир Путин бэлиэтээтэ. Маны сэргэ судаарыстыба баһылыга кэлэр сылтан хат дьахтарга төлөнөр пособие улаатан региоҥҥа олохтоммут тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр эбэтэр ол кээмэй аҥарыгар тэҥнэһиэ диэн эттэ. Көмө харчыны ылар бэрээдэк олох судургу буолуохтаах диэн Владимир Путин бэлиэтиир. Оҕо күүтэр дьахтар сайбылыанньата дьиэ кэргэн бары оҕотугар туһуланыа диэн ыйыллар. Итиэннэ президент Владимир Путин дьиэ кэргэн ипотекатын өссө 18 саастарын туола илик аччаабыта 2 оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ биэриэххэ диэн эттэ. Бу чэпчэтиилээх программаны туһанан саҥа тутуллубут дьиэҕэ квартираны эбэтэр уһаайба атыылаһыахха, чааһынай дьиэни туттуохха сөп. Маны сэргэ саҥа тутуллубут дьиэҕэ ылбыт квартиран ипотекатыгар рефинансирование оҥоһуллар кыахтаах. Бу маннык чэпчэтиилээх ипотеканы 2024 сыл от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ылыахха сөп. Чурапчыга уокка былдьаммыт 2 этээстээх дьиэ олохтоохторугар көмөнү оҥороллор. Дьиэтэ уота суох хаалбыт ыаллары сорохторун быстах кэмҥэ олорор пууҥҥа олохтоотулар. Оттон атыттар аймахтарынан тарҕастылар. Билигин уустук балаһыанньаҕа түбэспит ыаллары кытта психологтар үлэлииллэр. Бу туһунан олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэккэ иһитиннэрдилэр. Баһаар түмүгэр 12 киһи быраас көмөтүгэр наадыйбыт, онтон биэһин балыыһаҕа укпуттар. Биир аҕам саастаах дьахтар туруга мөлтөх диэн санавиациянан Дьокуускайга аҕаллылар. Бу дьахтары кытта уокка тарбахтарын сиэппит баһаарынай чаас салайааччыта кэдистэ. Кэлэр сылга авиа-компаниялары өйүүргэ диэн 25,5 миллиард солкуобайы тыырыахтара. Бу харчынан компаниялар үлэһиттэрин хамнастыахтара, көтөр ааллары өрөмүөннүөхтэрэ. Итиэннэ наймылаһан эбэтэр лизиҥҥэ ылбыт сөмөлүөттэрин төлөһүөхтэрэ. Көмө харчыны авиа-компания төһө киһи таспытын учуоттаан биэриэхтэрэ. Дьону көтөр аалынан таһар тэрилтэлэргэ көмөлөһөр программа бу сыл муус устар ыйыттан үлэлиир. Саха сиригэр 2 хаһаайыстыба хотон туттарыгар анаан федеральнай субсидияны туттуоҕа. Онон Сунтаар, Ил Тосхол тыа хаһаайыстыбатын кооператива уонна Кэбээйи улууһун Ворошилов хаһаайыстыбата көмө харчыны тутан, сотору кэминэн саҥа хотоннонуохтара. Бу 2 хаһаайыстыбаҕа холбоон 100 мөлүйүөн суумалаах субсидияны биэриэхтэрэ. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үгүс көмө, грант баар буолан, 2011 сылтан саҕалаан республикаҕа 80-тан тахса саҥа хотону тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Республикатааҕы 2 нүөмэрдээх балыыһаҕа буола турар научнай практическай конференция кэмигэр травматолог быраастар сото уҥуоҕун операциялаан көрдөрдүлэр. Быһа сибээс нөҥүө бу операцияны үгүс быраас көрөн олордо. Маныаха хирург ыытар операциятын барытын быһааран кэпсээн истэ. Быраас тостубут сото уҥуоҕа түргэнник остун диэн тимиринэн холбоото. Бу тэрээһини Саха сиригэр травматология салаата тэриллибитэ 70 сылыгар анаатылар. Сото уҥуоҕа тостубутун ылыһыгар тимир угуллуохтаах, өр эрийдэммэккэ, тостууттан эрийдэммэккэ. Былыргы курдук гипсерэн кэбиһэммэт түттүү бэсти ыйга гипсеринэн балкониттан сыл аҥара реабилитацияланыахха наада. Оттон ол быыһыгар еще тромботическай тромбоз диэн осложнение баар, ол кыайан хамсаппат кэмигэр холобура тымырын бүөрэнэн хаалан, онтон дьэ тромбо көрөннөр киһи өлөр, элбэх киһи өлөр түгэннэрэ бааллар этэ. Ол иһин билин ити методика киириэҕиттэн ыла уонна ол методиканы биһиги киллэриэхпититтэн ыла мин санаабар элбэх киһи бараннаҕа дии. Үүммүт күн сарсыардааҥы сонуна итинник тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, өскөтүн эһиги сахалыы тылынан тахсар сонуннары көтүтэн кэбиспит буоллаххытына, як сүрбэтүөт.ру, ону тэҥэ НВК онлайн диэн сайтка киирэн сиһилии көрүөххүтүн сөп. Кэллиэгэлэрбитигэр махтанабыт, онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр эһиги саамай күүтэр кэтэһэр рубрикаҕыт Сулустар кэпсээннэрэ бүгүҥҥү сүбэлэрин истиэххэ. Хой, саарбахтааһыҥҥа толкуйга бириэмэни бараабакка төттөрүтүн кэлэн баран иһиэххин наада, сотору кэминэн хаччы кииритэ тупсуоҕа. Биирдэ кыаҕар түһүөххүн сөп, үлэҕэ иирэн тус олоҕу умнар чиччилээххин. Оҕус, нэдиэлэ саҕаланыыта ыары сибикитэ биллиэҕэ, онон доруобуйаҕын көрүнүүһүгүн, ол эрээри истиҥ иһирэх көрсүө аһаҕастык кэпсэтии күннэри үүммүттэр. Игирэлэр, сулустар бу күннэргэ эйиэхэ болҕомтолоох буол диэн сүбэлииллэр, ыһылла-тоҕулла сүүрэ-көтө сылдьан сыаналаах малгын сүтэриэххин сөп, ол эрээри кэлэр ыйга үп-харчы киирэрэ тупсуоҕа. Рак. Бу нэдиэлэҕэ олох оргуйа олоруо, туох табыллыбатаҕына санааҕын түһэримэ, дьоҥҥо үтүө санааҕын аһыныга сүрэххинэн үтүө холобур буолаҕын. Тапталга тулуурдаах буолуоххун наада, бу күннэргэ өйдөспөт буолуу үөскүөҕэ. Хахай. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада, тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, иннин диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Кыыс. Урукку былааҥҥын соруккун олоххо киллэрэргэ тоҕоостоох кэм, барытын ситиһэр да түгэҥҥэр тохтоон уоскуйан хаалыма, атын кыаллыбат боппуруоһу кыһалҕаны быһаара сата. Ыйааһын. Нэдиэлэ иккис аҥаарыгар күүстээх үлэ күүтэр, үлэҕэр кыраайы ымыттыбат, кыһамньылаах үлэһит буолан көстөргө кыһан. Үгүһү эрэннэрэр түгэн элбэх буолуо, ол гынан баран дьиэтээҕи түбүк баарын эмиэ умнума. Скорпион. Төбөҕөр араас идиэйэ элбэх, ол эрэн саҥа хардыыны оҥороргор олус куттанаҕын, тус кыаххар эрэлиҥ кыра. Онон бэйэҕэ эрэлгин үрдэтиэххин наада, таптал өттүгэр кыра мөккүөр баар буолуо. Ол аайы сыһыан уустугурда сатаама. Охчут. Бу күннэр олус чаҕылхайдык уонна көхтөөхтүк ааһыахтара, сырдык санааҕынан эрэлгинэн дьону бэйэҥ тула түмүөҥ. Сулустар этэллэринэн уопсайынан охчуттар ситиһиилэрэ элбэх. Чубуку. Үлэһит быһыытынан өссө хаачыстыбалаахтык уонна ситиһиилээхтик үлэлииргэ кыах бэриллиэ, бу күн түргэн-тарҕан уонна болҕомтолоох буоларга дьулус. Айанньыттар суолга-иискэ сэрэхтээх буолун. Күрүлгэн. Үлэлиир, айар-тутар кыаҕын арыллыа, бииртэн биир ситиһии кэлэн иһиэ. Үп-харчы киириитэ үчүгэй, оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, үлэһиттэр сылайбыт курдуктар. Сыл бүтэрэ чугаһаата, онон кытаатын. Балыктар. Саҥаны саҕалыырга наһаа ситиһиилээх күннэр, үлэ таһаарыылаахтык баран иһэр, туруоруммут былааннарын биир-биир олоххо киирэн иһиэхтэрэ. Үтүө сарсыарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, салҕыы тэттик сонуннарбытын бэлэмнээн кэллибит, ону биирдии-биирдии билиһиннэрэбит. Саха тылын быһаарыылаах улахан тылдьыта интернеккэ киирдэ. Бу суолталаах үлэ Саха Республикатын судаарыстыбаннай уонна официальнай тылларын харыстааһын уонна сайыннарыы программатынан олоххо киирдэ. Тылдьыты Россия наукаларын академиятын Сибиирдээҕи салаатын гуманитарнай чинчийии уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар үнүстүтүүтүн сайтыгар туһаныахха сөп. Ленинград уобалаһыгар баар Курская коса диэн национальнай паркаҕа маанылаах көтөр куба олохсуйда. Үс саастаах шипун кубата уу түөлбэтигэр сэнэтэ суох уста сылдьарын олохтоохтор көрбүттэр. Дьон кини тула муста түспүтүгэр куба барахсан көмөлөһүҥ диэн көрдөспүттүү аймамматах да куота да сатаабатах. Бу кыһыны кини исписэлиистэр аттыларыгар туоруохтаах. Оттон саас муус устарга бэтэринээрдэр эмтээбиттэрин, көрбүттэрин, истибиттэрин кэннэ көҥүлгэ көтүтүөхтээхтэр. Этэр эбит буоллахха, шипун аан дойдуга биир саамай улахан көтөрүнэн биллэр. Ганс Христиан Андерсон остуоруйаларыгар даҕаны уонна элбэх номоххо үһүйээҥҥэ этиллэринэн куба таптал уонна дьоллоох ыал буолуу бэлиэтэ буолар. Манна эбии биир түгэни санаттахха, бу күһүн Бүлүү улууһун Лөкөчөөн сэлиэнньэтигэр эмиэ шипун куба Элгээҥҥэ кэлэн түспүтүн социальнай ситим нөҥүө тарҕаппыттарын сөҕө-махтайа көрбүппүт. Хомойуох иһин, ол куба Дьокуускай куоракка айаннаан иһэн өлбүтэ. Дьэ, кырдьык олус диэн хомолтолоох, ол да буоллар маннык шипун кубалар өссө даҕаны төрүү-үөскүү турдуннар диэн ис сүрэхтэн баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэр биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт. Сэргэх сарсыарда биһиги дойдубутугар үүннэ. Бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр эти-хааны чэбдигирдэр эрчиллиилэри көрүөххэ. Ол курдук Ол курдук биһиэхэ фитнес-тренер ыалдьыттыыр Рутква бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥы хамсаныылары, эрчиллиилэри көрдөрүөҕүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги Руду кытта тэбис тэҥҥэ сарсыардааҥы хамсаныылары көр оҥорун. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр биир дойдулаахтарым эһини кытары Рут бүгүн эһиниэхэ кыракый разминка көрдөрүөх кумаарабын. Ким бириэмэлээх, ким баҕалаах буола баһаалыста туран миин кытта дьарыктаныҥ. Упражненияларбыт боростой буолуохтара, но эффективнай. Бастаан этэллэрин курдук разминката хааллыбыт, үһээттэн хааллыбыт. Төбөбүтүн кыралаан эргитэбит, илиибитин өттүкпүтүгэр урабыт, онно аадьа төбөбүтүнэн хамнатан киирэн барабыт. Ким эмит холобур туох эрэ ыараханы көрүстэҕинэ, эбэһээт өйдөөн хаалыҥ, туох эрэ ыарахан баар буолан хааллаҕына, эбэһээт ким эмит билэр киһиттэн ыйыталаһыҥ. Билигин төбөбүтүн иннибитигэр кэптэлэрэбит, кэннибитин диэки. Бу гынныбыт, ыксаабаккабыт эргитэн көрөбүт, биир өттүгэр үс-төрт повторение, онтон биир өттүбүтүгэр бардыбыт. Иккитэ гынныбыт, үстэ гынныбыт, бүттэ. Билин илиибитин хааллыбыт, сүһүөхпүтүн биир өттүгэр эргийдибит, ыксаабаккабыт, биир өттүгэр эргийдибит, ыксаабаккабыт. Бу курдук гынныбыт, онтон бу курдук гынныбыт. Илиибитин туора ырдыбыт, тоҥунахпытын билин эргитэбит. Ким эрэ арай тоҥунаҕа ыалдьар иһин буоллаҕына, бука баһаалыста тулуйа-тулуйа оҥоро сатаамаҥ, просто көрүҥ, но өйдөөх хаалыҥ. Онтон биир өттүбүт эргиннибит, ол гынныбыт, бу барда. Хорошо, бүттүбүт. Билигин илиибитин үөһэ иннибитигэр көтөҕөбүт. Вдох, тыммытын ыллыбыт, тыммытын таһаардыбыт. Абы эргийдибит, абы гынныбыт. Наһаа дириҥник күүскэ тыына сатаамаҥ, а вдруг мэйиги тэргийэ. Арай аһыы илик буоллаххытына дуу, уу иһэ илик буоллаххытына дуу, кыллар буоллаҕына билигин бу гына турдахпытына кыратык биир-икки уугутун иһэргит ордук буолуо этэ. Билигин үөһээ гынныбыт. Хабы барда, хабы барда. Ытыскытын маннык тутуоххутун сөп, эбэтэр трубкутун тутуоххутун сөп. Хайдах кимиэхэ удобнайынан. Хабы барда, хабы барда. Манан бүттүбүт, билигин өттүкпүтэр төттөрү урабыт, атахпытын кэҥниибит урдубут, билигин кыратык наклон оҥоруохпут. Тыыммытын ыллыбыт, онно биир өттүгэр оборда. Обутурдубут төттөрү, хабы кэллибит. Ыксаабаккаҕыт, аадьо угуннуҥ. Өттүкүтүнэн наһаа күүскэ хамната хатаамаҥ. Өттүкүт биир сиргэ турар, көхсүгүт ордук үлэлиир. Ким көхсүтэ травмалаах буолан эмиэ аадьо ыксаабакка оҥорооруҥ. Да мииттэн ордук билэргит буолла, травмалаах буолла. Эбилиин өттүкпүтүн разминкалыыбыт. Биир өттүгэр эргиттэ. Повторение ат хас буолар диэн ыйытар буоллаххытына, холобур, хаҥа хаҕалаатаххытына, биэстэн аҕыска дылы гыныаххытын сөп. Уже опыттаах буоллаххытына, онтон 15-ке дылы аадьы ыксаабакка үлэлиэххитин сөп. Билигин биир өттүгэр эргиттибит, хобугуннабыт. Эмиэ оччо же повторениеларгытын оҥороҕут, ыксаабаккаҕыт. Бүттүбүт. Билигин дьаһаама ыарахана кэлэр атах. Тобукпутун, тобукпут үөһэ илиибитин уурдубут, онно ыксаабаккабыт, атахпыт чугас бэйэбэтигэр кыратык аадьу эргитэбит. Хаамай элбэх травмалаах хомойуох иһин тобук киэнэ буолар, ол иһин мантыкаатын хэринэ сылдьар. Тем более билигин биһи кыһыммыт туох тэххээби суровай. Ол иһин аадьук саалакаҕыт тобуккутун харыһыйын, ыксаамаҥ. Таан хаамай бүтэһик носочкабытыгар турабыт кыратык. Илиибитин букуннубут, онно үөһэ ыксаабакка уонда, 15-тэ, элбэх кимиэхэ кыалларынан. Дьарыктанар да буоллаххытына дуу, разминкалыыр да буоллаххытына дуу, кроссовкалаах дьарыктаныҥ, эбэтэр атах сынньах. Олор тапочкалаах удобный оһох баҕайы. Чэ, билигин бастакы упражнениябыт хаамай ыарахан буолар. Ол иһин ким гына илик буоллаҕына ыксаабаккаҕыт көрөөрүҥ. Олор көрдөрөбүн бастаан хайдах буолуохтааҕынан. Атахпытын урдубут киэҥник, тобукпут, бу атахпыт ханна көрөрүнэн онно барыахтаах. Аллараа түстүбүт, вдох, тыыммытын ылыбыт, үөһэ таастыбыт, турдубут. Тобуккутун көннөрүмэҥ полностью, кыратык хаалларыҥ. Бу күннүбүт, үөһэ таастыбыт. Вдох, тыыммытын ылыбыт, үөһэ таастыбыт. Тыыммытын ылыбыт, үөһэ таастыбыт. Ыксаабакка, аадьы. 10-15 повторение буоллаҕына бэт. Хобу гынныбыт, үөһэ таҕыстыбыт. Ким ыараханы көстөр буоллаҕа, холобур эһиги устулгут баар буоллаҕына аттыгытыгар хобу уураҕыт, устуулгутугар олордубут, илиибитин бу манна уурдубут уонна көмөлөһөбүт илиибитинэн. Бу турдубут, аадьы олордубут. Турдубут, онно аадьы олороҕут. Ким устуула үөһээ буолан сөп, Ол иһин аттыгытар баар маллары туһаныаххытын сөп. Иккистээн, холобур, биһиги хабу илиибитин буурдубут, уонна поворот оҥоробут. Хобу дьэккэ эргийдибит, төттөрү кэллибит. Эргийдибит, кэллибит. Ыксаабаккаҕыт букунаат, илиигитин маннык да тутуоххутун сөп. Хобу гыныаххытын сөп. Тоҕо маннык тутабыный? Хобу предплечьеҕыт, плечоҕут быччыҥнара растяжкаланар кыратык. Тоҕо диэтэххинэ, аттыгытыгар, холобур, гантель баар буолан сөп, эриһиҥкэлэр баар буолуохтарын сөп, скакалка да буоллун, туох баарынан кинигэ да ылыаххытын сөп. Холобур, билигин аныскы Рут? Хомуйахын бириэмэбит кыра баай, ол иһин эһигини хамсамньыгын кытта хамсаммыкытыгар махтаныахпын баарабын. Кэнники оҥоруоххутун да сөп, ыытааччылар эппиттэрин курдук сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп, оннук саабакка оҥороруҥ. Бэҕэтин харыстаныҥ, дьарыктаныҥ. Махтал. Дьэ бу курдук сарсыардабытын биһиги үөрүү-көтүү аргыстаах уонна саамай сүрүнэ эрчимнээхтик, тэтимнээхтик эти-хааны чэбдигирдэр бу хамсаныыларынан эрчиллиилэринэн көрүстүбүт. Онтон Ойуунускай аатынан литературнай музейга Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Казахстан Өрөспүүбүлүкэтин Алаш литературнай бириэмийэтин лауреата, тылбаасчыт, литературнай кириитик, Хаҥалас улууһун ытыктабыллаах олохтооҕо Дмитрий Васильевич Кириллин төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах тэрээһин буолан ааста. Манна суруйааччы үлэтин, тус олоҕун санаан ахтан аастылар. Кини тылбаасчыт быһыытынан саамай биллэр үлэлэрэ Даниэль Дефо, Робинсон Крузо олоҕу уонна мүччүргэннээх сырыылара, Валентин Катаев соҕотох парус туртаҥныыр уонна Михаил Шолохов кэпсээннэр уонна да атын айымньылар. Бу айымньылары кини сахалыы тылбаастаабыта сиһилии көрөбүт. Дмитрий Васильевич орто уола буолабын. Биһи төрдүөтүбүт. Онон буоллааны хомолтолоохтук убайым уонна быраатым бараннар биһи билин иккиэбит эрэ. Светлана Дмитриевна уонна мин. Аҕабыт бу 95 сааһыгар аналлаах тэрээһин наһаа үчүгэйдик ахтыылардаах, элбэх баай подробно кэпсээннээх, содержательнай баай киэһэ буолан эрэр. Уонна туох диэн, кини уопсайынан партийнай да үлэҕэ, хаһыакка даҕаны, административнай да үлэҕэ үлэлээбитэ. Ол кэннэ кини улахан переводчик этэ. Кини перевода Путь Абая диэн Мухтар Уазов кэнэ Казахстан государственной премия Дашчаны биэрэ сылдьыбыттара. Уонна элбэх перевода Шолохов киэнэ, Лев Толстой киэнэ, очеркалара, критическай очеркалара элбэхтик суруйардар уонна Союз журналистов үлэлээбитэ. Книжное издательствоҕа эмиэ онтон тахха сыл үлэлээбитэ. Ол хаҕана маҥнай тэриллэн кэриллэн элбэх ыларга үлэлээн элбэх кинигэ тахсан суруйааччылар махталларын баар буолуохтаах. Ол кэнниттэн кини хомуйбут библиотекалара тыһыынчанан кинигэ билигин төрөөбүт дойдутугар Первый Дьөппөҥҥө Хаҥалас улууһугар туспа библиотека буолан тэриллэн онно сыталлар. Олус сымнаҕас киһи биһигини олус таптыыр этэ. Онон биһи аҕабыт юбилейыгар ити тэриллии оҥоһуллубутугар олус махтанабыт барыларыгар, суруйааччыларга, аймахтарга, дьоннорбутугар, чугас дьоннорбутугар барыларыгар. Аты күндү көрөөччүлэр, бүгүн бэнидиэнньик, саҥа күн, саҥа олох, саҥа саҕахтар, саҥа үлэ нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон оттон туох эрэ саҥаны оҥорорго, айарга биһиги бүгүн олус үчүгэй табыгастаах күн. Ото спортунан дьарыктанарга билигин үгүс элбэх саалалар бааллар. Олортон биирдэстэрин билигин көрөн аһарыахпыт уонна бокса көрүҥүн билигин сиһилии билсиэхпит. Салгыы сюжетте көрөххө. Николай Матвеев бокса көрүҥүн кытта өссө оскуолаҕа алын сүһүөххэ үөрэнэ сылдьан спортзалга боксаҕа дьарыктанар оҕолору көрөн ымсыырбыт. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри сөбүлүүр дьарыга Дьокуускайга биир тарбахха баттанар тренер буолар. Футболга тиийбитим, тренер оҕата, оҕолор мен оҕатылар. Отсы хебре мәкеле алып мыгылах тяна алып. Атын икки кыдак кыбытым, икки кыдак кыбытым, уже боксер дьартылар. Боксынан жартынан жартылар. Тренер көрбүтэ. Кэлэн жартына көрбөххүнэ боксынан диэбитэ. Тиийбитим, жартаммытым, он уже хаала албытым. Николай баҕалаах дьону чааһынай боксерский клубка сарсыардаттан киэһэҥҥи диэри дьарыктыыр. Бэлдиэтэр кыра оҕолор 5 саастарыттан дьарыктаныахтарын сөп. Кэлэн бээтин ыйааһын түһэрэллэр, координацияларын хайнараллар, улахан дьоннорго диэн. Ото оҕолорго диэн координация хайнарыыта улахан, уонна закаление характера. Билигин үгүстэр күрэхтэһэргэ диэн буолбакка чөл туруктаах буолар иһин сылдьаллар. Чахчы бокс көрүҥэр дьарыктанар киһи доруобуйатыгар үтүө үгүс. Биир бастакынан киһи санаата күүстээх буоларыгар, тулуурга уонна дьулуурга сирдиир. Ыгылыйбыт киһи тыынын таһаарарыгар үчүгэй. Итиэннэ элбэх хамсаныылаах буолан сүһүөхтэргэ хаан эргииригэр, онтон да атын киһи органнарыгар туһата баһаам. Күн доҕоттор, бачча бокса хаалатыгар кэлэн бараммын мин эмиэ хайдары маннык холонон көрүөхпүн баҕардым. Дьэ, Николай, бастаан бу мин кэллим, тугу да билбэппин, байга хаһан да сылдьыбатах киһи тугу гыныахтаахпын бастаан. Хайдах үөрэтэҕин? Бастыгыда хамын бастыгы разминка болот да, хамын главный суставтарга, сүйөктөргө бар разминка лыгын өттүккэ тобуккун раккан. Ол кэннэ да тоқ киребит. Техниканы үөрэтээһин бастыга. Хамын бастыгын дура. Тула анки бастыгын дура дигне бинта надо да. Он пока бинта туга хам яхаяк. То жакын ула анки уже күс кокор бу. Кро да басты пичака ангрека. Тута бәттәке кетебин де. Разминка ломак каде коннер техника көдүрө. Докурга. Хаҥаслахтынан хаамаҕын инньэр кыргыт. Мені барытта. Маннык охсобун да? А, да. Бу мана охсобун бар да? Адакканар гитаҕын бу. Онна левый прямой ден окко. Ыйаһын көрдүк бөттөр барыта. Ыйаһын бөттөр уҥатахтар бердинде. Андыгын правый гын окко. Дигин окко. Ата ыйаһын манна барар. Ыйаһын дер барар. Что, маннык маннык турдум? Маннык? Аа. Маннык? Маннык диye болды. Ханнык баҕарар спорт көрүҥэ үтүө да мөкү дьөттүлээх саҥа саҕалааччылар эчэйии ылбат туһугар тута тренеры кытта дьарыктанарбытын сүбэлиибит. Дьарыкка кэлэргитигэр кроссовка уонна ханан да ыга туппат сөбүлүүр спортивнай таҥаскытын илдьэ кэлэҕит. Охсор бэрчээткэҕит суох буоллаҕына, долгуйумаҥ. Боксерскай кулуупка уопсай туттууга барыта баар. Сарсыҥҥы күнү кэтэспэккэ, бүгүҥҥэттэн иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санааҕытын толоруҥ. Дьулус Иванов, Александр Холмогоров, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Саҥа дьыл быпарахсан салаллан кэллэрин омно 12 эрэ хонук хаалла. Кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэ буоллун. Дьэ Ньургуйаана, саҥа дьылы кэтэһэҕин да? Саҥа дьылы быйыл мин хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүтэн эрэбин. Оннуттан били ааспыт сырыга эппитим дии, саҥа дьыллааҕы туох хуох диэммин. Настроением хуох диэммин эппитим, ото бүгүн кэллэ. Ээ, ол аата ааспыкка били маннык гыммытым дии. Ол аата дьэ дьиннээхтии тиийбит эбит уонна манна кыдыктааны дыргыйан сыта даҕаны олох билэ эппиккэ диэри мандарин эрэ тиийбэт. Аха, онно то студиябыт даҕаны көрөргө олус үчүгэйдии. Уонна били киһи туоҕун онно онно өссө тыын эбэн студиябыт иһэ тымныы диэххэ сөп. Дии, тымныы халгыннаах. Дьэ то күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу бөөлүүн түүн футболу сэҥээрэр көрөөччүлэрбит утуйбатах буолуохтаахтар. Ол курдук Франция Аргентина Францияны кытта оонньоон пенальтинан 4-2 очконан кыайыылаах таҕыста. Онтон Лео Месси бастыҥ оонньооччу аатын ылла. Онон оттон бу Аргентиналары кыайыылаах буолан таҕыста. Ити истиҥ эҕэрдэ Аргентина хамаандатыгар уонна кини ыалдьааччыларыгар Аннык дьэ, ону бу ыйы быһа, ыйы быһа буолла футбол биһиэхэ үгүс чаҕылхай түгэннэри, өйдөбүллэри бу чемпионат хаалларбыт буолуохтаах. Аны түөрт сылынан оттон өссө туох буоларын кэтэһэр кэтэһэ күүтэ хаалабыт диэн буолар. Оннук спорду тэҥэ саха телевизиятын эмиэ сэҥээрин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 10 час 15 мүнүүтэҕэ саха сатаабата суох биэриини көтүппэккэ көрүҥ. Итиэннэ бу Дьокуускай таһаарыыларын күннэтэ 11 час 30 мүнүүтэҕэ саха телевидениетигэр кэрэхсээн көрүҥ. Тапталлаах куораппыт култууратын, биллэр-көстөр дьонун, уопсастыба эйгэтин бэлиэ түгэннэрин, куорат олохтоохторун, тэрилтэлэрин, уулуссаларын пааматынньыктарын историятын бу биэрииттэн көрөн, сэргээн билиэххит. Ону тэҥэ киэһэ 9 чааска Тумарык сериалы көрөргүтүн эмиэ умнуман күндү көрөөччүлэрбит. Оттон ыксаллаах быһыыга, майгыга, ыксаллаах кэмҥэ бу ахсынньы аам-даам тымныытыгар дьиэҕэ олорон билигин оттон кистэлэҥ буолбатах ыарыы дьаҥ күүскэ турбут кэмэ буолар. Онно эһиги дьиэҕитигэр олорон эмп, О эмп эмтиэкэтин өҥөтүнэн туһаныаххытын сөп. Кинилэр 2 тыһыынчаттан элбэх сууммаҕа хакаастаатаххытына дьиэҕитигэр эмтэри бор босхо аҕалан биэриэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэр аадырыстарын сурунуҥ Ленин проспегын сэттис нүөмэрэ түлүпүөн 8 412 425 55 5 нүөмэр. Итиэннэ Дзержинская уулусса сүүрбэһис нүөмэрэ Петр Алексеев уулуссатын 79-һа Кузьмин уулуссатын 34-дэ түлүпүөн 8 924 590 22 00. Ыалдьымаҥ күндү көрөөччүлэр, онтон ыалдьыбыт буоллаххытына хайаан даҕаны бу ООО ЭМП диэн ЭМП-ТОМ диэн компанияны кытта үлэлэһиҥ, бэйэҕитигэр судургу табыгастаах өҥөлөрүнэн туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Аты билигин салгыы сарсыарда уһуктан бараммыт сонуннары истиэхпитин, көрүөхпүтүн баҕарабыт. Онон эһиэхэ сарсыардааҥы сахалыы тылынан тахсар сонуннар. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Бүгүн олобитер ахсыны 19 күнүгэр күнүс 12 чааска Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ бырабыыталыстыбаҕа анал этиитин оҥоруо. Бу үгэскэ кубулуйбут суолталаах тэрээһиҥҥэ республика баһылыга кэлэр сылларга Саха сирин экономикатын сайдыытыгар туһулаан соруктары этиэҕэ. Итиэннэ парламент, бырабыыталыстыба олохтоох бэйэни салайыныы уоргаттара сүрүн ханнык хайысханы тутуһан үлэлиэхтээхтэрин, туох соругу толоруохтаахтарын билиһиннэриэ. Сылын ахсын ыытыллар Ил Дархан анал этиитин биһиги ханаалбыт ханааллара быһа эфиргэ көрдөрүөхтэрэ. Итиэннэ Тэтим Саха араадьыйата эмиэ быһа тахсан биэриэҕэ. Хаҥалас Уулаах ааныгар бу күннэргэ саҥа быраас амбулаторията тутуллан үлэҕэ киирдэ. Уон мөлүйүөн сууммалаах модульнай конструкцияттан таҥыллыбыт балыыһа тутуута алтынньы бүтэһигэр саҕаламмыта уонна ахсынньыга түмүктэннэ. Билигин тутааччылар медицина тэрилин оборудованиетын таҥа сылдьаллар. Тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа тутуллубут биир этээстээх саҥа уораҕай 144 квадратнай метрэ иэннээх. Манна ыарыһахтары көрөр-истэр, быһыы туруорар уонна да атын анал хостору арыйдылар. Ону сэргэ туспа турар хочуолунай стерилизациялыыр сир үлэлиэҕэ. Нэһилиэнньэни терапевт быраас, фельдшер, акушерка көрөр буолуохтара. Наада буоллаҕына оройуон балыыһатыттан исписэлиистэри ыҥырыахтара. Таатта Харбалааҕар 120 төбөҕө анаммыт аһатар сыахтаах саҥа хотону туттулар. Эбийиэк Хочо кэпэрэтиипкэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы бырагырааматынан тутулунна. Хочо кэпэрэтиип эти үүтү оҥорон таһаарар анал хаһаайыстыбаларга условияны оҥорор бырагыраамма резиденэ буолар. Хаһаайыстыба 336 сүөһүлээх, ол иһигэр 131 ыанар ынахтаах уонна 126 сылгылаах. Бу саҥа комплекс толору механизациялаах. Ынаҕы ыыр, уулатар, онтон да атын анал тэриллэрдээх. Үлэһиттэргэ олус үчүгэй условиялаах, сынньанар хостордоох. 2011 сылтан өрөспүүбүлүкэҕэ аҕыс тахса комплекс тутулунна. Үөһээ Бүлүү улууһун Кырыкый нэһилиэгэр икки этээстээх саҥа культурнай-спортивнай комплексы үлэҕэ киллэрдилэр. Эбийиэк тыа сирин кэлимник сайыннарыы программа иитинэн тутулунна. Манна физкультурнай чэбдигирдэр тэрээһиннэри хото ыытыахтара. Тутуу 760-тан тахса квадратнай метр иэннээх. Онно спордунан дьарыктанар араас мал-сал турар хосторун, дьарыктанар саалалары арыйдылар. Санаттахха өрөспүүбүлүкэҕэ тустаах судаарыстыбаннай программа олоххо киириитигэр биир сыалай 3 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ. Уус Алдан улууһун киинигэр Курбуһах нэһилиэгин күнэ сүүһүнэн киһини сомоҕолоото, итиэннэ бэрт сэргэхтик ааста. Манна бэлиитикэ уопсастыба бөдөҥ деятелэ Николай Окоемов итиэннэ нэһилиэк бастыҥ уран тарбахтаахтарын быыстапката турда. Элбэх астаах-үөллээх атыы-тутуу дьаарбаҥката тэрилиннэ. Итиэннэ улуус уонна Курбуһах дьаһалталара нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар биэс сыллаах бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэристилэр. Манна биһиги саамай киэн туттар киһибит Саха Республикатын народнай художнига Терентий Васильевич Аммосов оҥоһуктара муус оҥоһуктара кэлэн тураллар. Уонна норуот маастардара Курбуһахта төрүттээх дьоммут Егор Егорович Аммосов, Екатерина Ивановна Колодезникова, Ульяна Васильевна Пестрякова, Надежда Михайловна Прибылых үлэлэрэ бааллар. Бүгүҥҥү баттаһар дуогабар сүрүннээн биэс өрүккэ олоҕуруоҕа улаата тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар, культура сайдыытыгар, үөрэхтээһин уонна бу үйэтитии, тутуулары ыытыы өрүттэригэр хас даҕаны салаанан арахсан итирдик улахан соглашение баттанаары турар. Ити барыта оттон биһиги биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Окоемов үлэлээн ааспыт олоҕор сыал-сорук оҥостон кини аатын үйэтитиигэ салгыы үлэ ыытылларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Манан сарсыардааҥҥы таһаарыыны түмүктүүбүт, саҥа үүммүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үтүө сонуннаах буоллун. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Оттон биһиги билигин ыалдьыттардаахпыт, бастакы ыалдьыттарбытын кытта кэпсэтэн саҕалыахпыт. Ол курдук пааматынньыктары харыстыахха бырайыак дьэ тула бүгүн кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Саха Республикатын култуура нэһилиэстибэтин объектарын харыстабылыгар департамент салайааччытын солбуйааччы Гаврил Терентьев үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Ону тэҥэ Александр Эвристов, Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥалас улууһун кыраайы үөрэтэр түмэл научнай үлэһитэ. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Гаврил Михайлович, Александр Владимирович ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр эһиэхэ махтал. Онтон дьэ бу пааматынньыктары харыстыахха диэн бырайыак түмүктэннэ. Бу үлэ-хамнас туһунан сиһилии сырдатыахха эрэ көрөөччүлэрбитигэр. Онтон 19 сыллаахха Айсен Сергеевич кэргэнинэн 19 сыллаахха акция хайабыттара. Сохраним памятники били старт объявил бутар кинилэр бээлэрин хачыларынан личный бээлэр хачыларынан 1 миллион береннер бир памятнигы оҥорбуттара Таатта Чөркөх мельница 19 үйэлээх мельница оҥорбуттара. Онтон ол кэнниттэн дьэ били туохтар пример ыланнар министерстволар, организациялар туох бээлэр күүстэринэн хаччы хомуйан били туох уопсайынан бу 19 сыл иһэр, 4 сыл иһэр, 19 сылтан төрдүн памятник бу акциянан оҥоһулунна. Туохха хороҕор буллаҕына туохха били иккитэ телемарафон буолбута 11 сылаха муус устарга, ону быйыл били аан дойду памятника харыстыр күнүгэр онно ким Саха Республикатын солбуйааччы Сергей Васильевич Местников кини ыыппыта ол прямой эфирга 2001 сылаха 2,5 миллион хомуйуллубута, онно бу быйыл эмиэ 2,5 миллион хомуйуллубута. Ол 21 сыллаахха бу 2,5 миллион хайабытырын туохха бу Баша Манчарин майаҕа бар памятнигы реставрацияламмыттара. Тон осонтон өлбөх памятник туох аҕа дойду памятниктарын ремонтнаммыттара, реставрацияламмыттара, гражданскай сэрии памятниктарын тонна били билетим это бу налоговая служба туох кинилэр Бүлтэһэҕэ эрэ тыһыынчаттан таха үлэһиттэр бааллар буолар. Тыһыынча үс үлэһиттэр кинилэр биир күннээх хамнастарын хомуйаннар Чөркөөххө Тааттаҕа Восьмигранная юрта диэн туох аҕыс кырыылаах юрта балаҕаны реставрациялаабыттар туохха. Туоннан хааматын улаханнык көмөлөспүт тимир суол компанията бу Саха тимир суол кинилэр былырыын миллион үс сүүс биэрбиттэрэ, быйыл 800 тыһыынча биэрбиттэрэ. Онтон өссө Манчаары башнятын сарайын өрөмүөннээбиккитти, онно Александр Владимирович санааҕын. Ага, вот эти муус устарга телемарафон нөҥүө уопсай миллион 209 тыһыынча киирбитэ. Үбүнэн ол таһынан буллаҕына хаам улахан үбү көмөнү биһиэхэ железный дороги Якутии диэн миллион үсүһү биэрэн турардаах. Эти сумматыгар оруобуна таххар этэ ремонтно восстановительный үлэҕэ. Уонна ити балаҕан ыйын хүрбэһэттэ күнүгэр республикабыт государственность күнүгэр ити федеральный суотлаах башняны арыйбыппыт. Үөрүүлээх быһыыга таһааҕа. Онуттан халқы кэпсэ ити башня тыһыынчаҕа 133 сыллаахха туриялаах диэн сиргэ туруоруллубута. Уосан уонна тыһыынча 972 сыллаахха оччотооҕу улууспут киинигэр Майаҕа көһөрүлэн киирбитэ уонна 1970 сыллаахха таҥыллан таххыбыта. Тоҕо ити башняны ремонту сыллыыр диye буллахпытынан ити биһэнчэ сыл устата олус мөлтөх аты туруга мансардына кырыһата били кэлэригэр көтүрүллэн кэлэригэр эддэлбэ эмэҕэрэн туһата уох диэннэр туруорбатахтара. Ол иһин били сааскы хаар эбэтэр ити ардах үһүс этээһиттэн бастакы этээһигэр дылы түһэр этэ. Ол иһин үһүс этээһин маһа дэлби эмэҕэрбитэ күүскэ экскурсия хатаан ыыппат этибит ис өттүгэр. Онтон бу акция чэрчитинэн биһиннэ олус улахан махталлаахпыт бу правительствобытыгар улууспут дьаһалтатыгар итинник уонна бу департамент үлэһиттэригэр ити үлэ түмүгүн көрөн ситэн билигин биһиги ыам ыйын 18 күнүгэр музейдар аан дойду күннэригэр холура сылын ахсын арыйабыт уонна сайыҥҥы кэмҥэ ис төттүн тас төттүн экскурсия ыытабыт а так кыһын буолан тас өттүттэн ыытабыт экскурсия. Сөп, онто бу кырдьык элбэх пааматынньыктар бааллар биһиги сахабыт сиригэр уонна олус элбэх үлэ ыыттыгыт бу аҕыйах кэм иһигэр. Онтон бу саамай кыһалҕалаах эбийиэктэртэн биирдэстэрин туһунан кэпсиэххэ эрэ бу Манчаары башнятын туһунан биһиги билистибит. Онтон өссө бу кыһалҕалаах эбийиэги ханныга ааттыытыгар. Онтон түчө Бастыгы объект мельница, 19 сүйелек мельница. Кин бу Россия специалисттары били реставрация өтүнөн, бу Россияда ол бок муньяка жабыт, киндер билден бу ол презентациялы көрөндөр кен. Бу хама үчөдүг оңор бу күтөн интереген каябыттыр, того жете кана били бәте бәтинен били булыргы кайдык оңолордон ондук дүңө буттыр. Били сөөлөрү италлар, оны камалар. Россия дүнө били реставрация болотарында макет кудуң оролор били просто үлләбәт. Именно ол мельница именно улук үлейир, ол булыргы кайдык үлләп үлләктән ол кудуң буттыр. Оны тен диктилди да дөчөбә дүңө бу китен. Там болун көбейик. Онта мә хаңала сулугар өссө ханнык седах памутынниктары баллары ол туһунан сырдаттаққа қайдағы. Ага, тон қолыбыра билин бияка икки реестр ден бар, осыны памятниктерге. Бу департамент илжажар реестра, тон ол осыны федеральный законнар көмүскелләк. Онно оса агонта така памятник кирен турар, биги успутугар. Онтон бәйбит реестр буту вата били законнан көмүскелләк үс үстен такка бар. Сылын аксын була турабыт памятниктары, онтон самай седактар битнетер буллак бутунан холура менге Богородская таңары жете бар, бүтәйдәккә. Үс дәстәк таңары жете болар мас туту, ите бу Сибирге хобус согдок. Инник тас үс дәстәк мас туту. Бир уникальный, оны бир уникальный бутунан болар ахыкай ден Аласка тылма нехелегер Никифоровтар истеки полуманьяттахтар ден, маньяттах бола ден. Сиз бай жоно бастыки гильдияла купестер олар дилер бар. Ол эме уникальный, итинне үс культура көстөр. Атын үс кем керчиге жакка. Бастакаттан буланан былыргылы сакалы балаган моста тохок. Иккис буланан аныгылы тоғлата келер 19 сүйетәгы балаган. Оғора бичеге даганы үшүгө мостата даганы, онна үсүнөн буланан нучалы масти. Баты сыста турар. Маннык курдук памутынниктар бытын, биһиги харыстык тустаакпыт, иники көлүөнэ жоммутугар, кенегаски кескеллер битигер оолор бутугар, маннык курдук историяны биллиннер диэн сылтан биһиги бу памутынниктар бытын, үчүгэй туруктаах турурар быт олус тоҕостоох, уонна олуһун диэн үчүгэй үлэни гытаһычаргытыттан эһиэхэ махтал тылбытын этебит. Бүгүн келен ылжытаабыкытыгар махтал. Махтал. Ото биһиги салгыы барабыт ол курдук Жокускайга Емельян Ярославскай атынан Саха түмелигер. Сахабыт Республикатын народный артыха, Саха Республикатын бачоттах олохтоого Аркадий Алексеев аяр үлетигер уонна ологун оңкулларыгар аналлаах бай исқоһоонноох быстапка турда. Бу быстапкага биһиги мин бир иделээгим Аскалон Семенов сылдьыбыта ол сюжеты көрөнө. Чағылқай мелодист, ыллам ырыгыт, дегиттер таланнаах спортсмен, жиң народ артыха. Аркадий Михайлович Алексеев чақчы саха народун сомоға таланы. Саха рытын сайдарыгар сүнкен кылааты келлербит сүгүрүйер киһибит бары түнен жоғырун сатабылын көрдөрөр седех материаллар, туттубут маллара, сетихилерин туһулур суруктар, үйелээ кырыылары көтөппүт баяна, туз бэйтор хуйдаабыт уруһуйдара, кыһан оҥорбутун оһуктара, кэлбит дьон болҕомтотун тартылар, сэҥээрилэрин ыллылар. Кини айыр үлэһитере буолбакка сүрбэһи сүе биир бастыҥ спортсмена, саха сирин айылҕатын көрдөрөр 15 киинени устубут суруналыыс, уһулуччулаах уһуйааччы буолар. Бу күн Емельян Ярославскай атынан саха түмэлигэр кырдьык бай фондалаах экспозиция турда. Қаннык барар музей сүрүн сыла диэн бу историяны, краеведениены, биһи дойдубут республика билилээх дьоннорун тустарынан материал хомуйда. Ол Аркадий Алексеев материалыгар биһи рукаттан даҕаны дьэ ымсыырар этибит, онтон дьэ бу кэлин иллэрэ алтан хагалаан үлэлэһэммит былырыын бэйэтэ дьэ улахан коллекциятын 600 таққа предмети бэлэхтээтэ. Саха норуотун сомоҕо талаана диэн ааттаммыт быыстапка үөрүүлээх быһыыга майгыга арылынна. Ыҥырыылаах ыалдьыттар эҕэрдэ тылларын эттилэр, ырыа тойук ыраахха дьиэрэйдэ. Культура уонна искусствоҕа кинилэрбит кылаата сүҥкэн буолар. Ону биһиги көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэн иһэр диэн этиэхтээхпит. Ол Аркадий Михайлович айбыт ырыалара буолаллар. Кини бу эдэр сааһыттан олох дьаныардаахтык уонна умсугуйан туран олус элбэх ырыаны бу хакатын норуотугар бэлэхтээтэ. Уонна бу холобур Туймаада ансамбл аҥардас Аркадий Михайлович бу футболта ырыатын репертуарыгар бар. Онтон биһиги бу эдэр да ырыһыттар бытыгар, эбитер бу Хаастаах да ырыаһыттарбытыгар барыларыгар Аркадий Михайлович бу ыллыыр ырыалара репертуардарыгар баар. Аркадий Алексеев 1937 сыллаахха ахсынньы 12 күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Майа сэлиэнньэтигэр төрөөбүтэ. Сэрии ыар дьылларыгар дьонунаан Кэбээйи сиригэр көһөн тиийэн оҕо сааһын сурах сыллара онно ааспыттара. Күн бүгүҥҥэ диэри кини Кэбээйини иккис дойдум диэн таптаан ааттыыр. Бу дьоро күҥҥэ Кэбээйи дьоно-сэргэтэ эмиэ кинини кытта бииргэ буоллулар. Бэйэтэ сыалай эпоха буолар буолла дии саха норуотугар. Кини бу сүүрбэһис үйэҕэ бу биһиэхэ саха норуотугар кэлэн хайдах курдук кини спорка, культураҕа сүдү улахан кылааттааҕын биһи бары бэркэ билэбит. Онон киэн туттабыт. Биһи бу Кэбээйи улууһун администрациятыттан аатыттан, дьонун-сэргэтин аатыттан кинини бу үбүлүөйдээх бырааһынньыгынан эмиэ ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлии кэлэн турабыт. Аркадий Михайлович быыстапкатыгар күндү ыалдьыт буолан сүргэтэ көтөҕүллэн сырытта. Маннык тэрээһин тус бэйэбэр үрдүк дьол диэн санаатын үллэстэр. Эдэр эрдэхпиттэн бу студияны үтүөдэй чаһыл дьарыктанаммын дьоно эргэни бэлэмнээбитим манна барыта баар бэйэлэрэ талан ылбыттара. Үлэ оҕо барбыта. Бу икки сылтан ордук дьарыктанныбыт манан. Уонна буоллаҕына улахан баҕайы билигин журналистар 279 ыстатыйа тахсыбытын Ол ити кинигэ оҥорон таһаардылар, онно көрүөхпүт. Ол онно дьэ ол кэлин ким эрэ суруйан миигин онтон булан ылар. Манта үрдээ дириҥ ис хоһоонноох холобура мин айар үлэһит буоларым булан улахан чиэскэ тигистим диибин. Онон бу Ярославскай, Емельян Ярославскай аатынан музей бар үлэһиттэригэр, коллективигэр музейнай экспедицияны оҥорбуттарыгар туох да үрдээн махтанабын. Бэрт соторутааҕыта Аркадий Алексеев 85 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүн Опера уонна балет театрын улахан сыанатыгар көрсүбүтэ. Тарбахха баттанар талааннаах киһибит үбүлүөйдээх сылыгар Саха түмэлэ бэртээхэй тэрээһини тэрийдэ. Бу турбут баай фондалаах быыстапка дьиҥ норуот артыыһыгар сүгүрүйүү бэлиэтэ буолара саарбаҕа суох. Аскалон Семенов, Илья Жираев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, бу астарда биһиэхэ Уус Алдан улууһуттан ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук кинилэр киэн туттар дьоруойдарыгар, биир дойдулаахтарыгар 17 үйэҕэ барыллаан эттэххэ 17 үйэҕэ олорон ааспыт улуу киһилэригэр Лөгөй Тойоҥҥо анаан саҥа кинигэ сүрэхтээтилэр. Оттон Лөгөй Тойону эһиги Тыгын Дархан айымньытыттан ааҕан билэр буолуохтааххыт. Кини оттон нууччалары кытта или эйэни олохтоспут киһи буолар. Дьэ бүгүн бу кинигэ тула кэпсэтиэхпит, биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук Андриан Афанасьевич Борисов Лөгөй Тойон кинигэ ааптара, история билимин доктора, үтүө сарданан. Итиэннэ Алексей Васильевич Федотов Уус Алдан улууһун баһылыга, политика билимин хандьыдаата, үтүө сарданан. Күндү ыалдьыттарбыт, бүгүн биһиги ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккитигэр махтал буоллун уонна дьэ эҕэрдэлиибит. Бүгүн кинигэ сүрэхтэнэр күнүнэн. Уонна дьэ бу Арассыыйа мин историям историческай паркаҕа кинигэ сүрэхтэниитэ буолуохтаах. Лөгөй тойоҥҥо анаан кинигэ олох суоҕун кэриэтээтэ, ото бу бастакы кинигэ буолар буллаҕа дьэ толору кини туһунан бу оҥоһуллубут кинигэ историческай. Дьэ бу Лөгөй тойон туһунан кэпсиэххэ уонна бу кинигэҕэ туох-туох ойууланарый, туох-туох кирдэй? Пожалуйста. Туох буолла дии. Лөгөйбүт туох бастатан туран били саха номохторугар, сэһэннэригэр биллэр киһи буолла личность. Бу кини үөтүөр буоллаҕына кинини именно бу историяҕа хайдах сырдатыллыбытын туһунан били баҕа аналаах буоламмыт үллэстэхпит дии. Аммаҥнай Тоҕо диэтэргин кини туһунан туох нуучча докумуоннарыгар туох туоһулар элбэхтэр эбит. Конечно, хаһан төрөөбүтү биллибэт, но өлбүт сыла ханна олорбута, уонна ханнык дьону кытта, ханнык туохтары кытары бодуруспутун туһунан аһа элбэхтик ахтыллар. Вот ол иһин итинник туох баҕа санаалаах оҥостунаммыт итин бу маннык кинигэни таһааран турабыт. Уонна үчүгэй диэн ол ол кэм тугун хаамыытын хайыһатаатыбыт, сырдатаатаатыбыт. Ханнык дьону кытары хайаабытын сыһыаннаспытын, ханнык түбэлтэлэргэ, түгэннэргэ ордук күүскэ кыттыбытын ыйын туһунан эмиэ сырдатаатаатыбыт. Ити киниэхэ анаан, Лөгөй тойоҥҥо анаан кинигэ олох суоҕун кэрэтэ диэтибит Аха, манныгы кинигэ историческай кинигэ диэтибит. Аны дьэ жанра хайдаҕый? Публицистическай дуу, научно-популярнай дуу, эбэтэр бу биһиги күннээҕи бу боростуой дьон ыллыбыт даҕаны ааҕыахпытын сөптөө эбэтэр наука эрэ дьонугар сыһыаннаах кинигэ дуу? Научно-популярный диэххэ. Эмиэ да холобур науканы аллаах дьоннор, конечно, интерестэх интерестээхтик, конечно, ааҕыахтарын сөп, ол гынан баран сүрүн туохпут идеябыт ол киэҥ эйгэҕэ туох ордук үчүгдүк ыччаттар да оҕолор ааҕыахтарын наада буоллаа. Ол иһин оннук хайысхалаах оҥоро сатаатыбыт. Алексей Васильевич, ото бу Уус Алданнар Лөгөй тойон онтон эһиэхэ улуу киһигит буолар буллаҕа дьи бу улууһу төрүттээбит, маны курдук улахан ааттаах киһи буолар. Онтон бу улууска кини аатын үйэтитиигэ элбэх үлэ ыытыллара буолуо. Үтүө сардан өссө Бу кинигэ биир бастакы үрүн хардыы курдук көрөбүт. Хас биирдии герой, хас биирдии киһи кэм бэйэтэ кэмнээх, таххар кэмнээх, сырдатыллар кэмнээх буолуо, онон баар бу түгэннэрэ кэмэ кэлбитэ буолуо. Андриан Афанасьевич бэйэтэ бу учуонай, бу нуучча Өлүөнэ кэриэнинээҕи кэми дириҥник ырытан үөрэтэр биир киһибит манна ылсыбытыгар биһи үөрэбит. Уонна эппикки курдук кинигэ үс түһүмэх диэн мин холобур ааҕааччы быһыытынан оннук көрөбүн. Историческай фактор барыта бааллар, архивнай докумуоннарга олоҕуруу. Норуот тылынан номохторо киирэн турар уонна публицистическай кэпсээн быһыытынан эмиэ бар. Ол аата хас биирдии ааҕааччы бэйэтигэр ылыан сөп. Ол аата ким эрэ номохтортон ааҕан баран онто ирдэтэн хартыыналарга барыан сөп. Ол иһин улахан үтүө үлэ таҕыста диэн мин Андриан Афанасьевичка махтанабыт. Бу иннинэ кини онтон ол Тыгын Дархан, Мымах улахан дьоннорун суруйбута, онон сүрүн материал бар. Уус Алданарга биллэн турар бу улахан суолталаах хардыы, хамсааһын араас кэмнэргэ араастык ырытыллар. История осына оннук ылыллар кэмнэрдээх буоллаҕа. Онон билигин дьиҥнээх баарытан холобура бу историк будан ол аҕардастыы үрүҥ эрэ эбэтэр хара эрэ гына буолбакка баар чахчыларга олорон оҥоһуллубут кинигэ бэйэтин аҕааччыларын булуо диэн эрэнэбин. Ото кинигэ нууччалыы тылынан таҕыста дии. Төһө экземплярдаах таҕыстай? Тыһынча экземплярдаах нууччалыы уонна өссө английскай аннотациялар эмиэ бар. Кэнэҕэһин даҕаны дьон-сэргэ бары киэҥ араҕа ааҕалларын гына. Тылбаастанар дуо? Хахалы? Тылбаастаныан сөп. Тылбаастаныан. Ото ти эппиппит курдук кырдьык даҕаны архыып бөҕөтүн хаһыспыт, чинчийбит киһи буллаҕын дии. Ону дьэ ханнык историческай маннык туохха источникка олоҕуран суруйдугунуй уонна бу кинигэни суруйаргар төһө элбэх сыл бараатын? Источниктар элбэхтэр. Туох ити ыраахтааҕы ыйаахтара да бааллар, ити ыраахтааҕы воеводалар, онно бу казактар ыккардыларыгар маннык суруйсуу материаллара аны туран туох челобитныйдар бааллар. Билиҥҥи тылынан эттэххэ туох үҥсүүлэр суут дьыалалара. Хахалар бэйэлэрин ыккардылар сууттаһаллар, нууччалары кытары сууттаһаллар. Оннук материаллар бааллар. Вот. Эбэтэр ити нуучча казактара, землепроходецтар хырыыларын туһунан кырдатар материаллар бааллар. Уонна кинилэргэ ити ыраахтааҕылар наказ биэрэллэр эбит, инструкция курдук. Вот, онон материал элбэх. Дьэ, кырдьык, саха историятыгар улахан суолталаах тэрээһин, улахан суолталаах үлэ ыытылынна, онтон махтаныа этибит. Дьэ, кырдьык бу Андриан Афанасьевичка маны курдук ол үчүгэй кинигэ оҥорон таһаарбыккар уонна дьэ бу Уус Алданнарга өрөгөй уонна Уус Алданнарга буолбакка бу саха норуотугар өрөгөй күнэ буолар буллаҕа дьэ. Уоннаттан быйыл бу Уус Алданнар олус өрө күүрүүлээхтик улахан тэрээһини ыыттыгыт. Ол курдук Саха Республикатын норуоттарын оонньууларын үрдүк таһымҥа ыыппыккытынан өссө төгүл эһигини эҕэрдэлиибит. Ол онно өссө бу Лөгөйгө анаан пааматынньык турбута, болуоссат арыллыбыта дии. Онон чато күндү көрөөччүлэр бу Сахабыт сирин олохтоохторо бары билэ-көрө сылдьабыт. Оннук. Махтал, барыта кэмигэр оннугар буолан иһэриттэн үөрэбит би. Бүгүн кэлэн ыалдьытаабыкытыгар эһиэхэ махтанабыт. Эдьэ кинигэ сүрэхтэниитэ үчүгэйдик, үрдүк таһымҥа аастын. Күндү көрөөччүлэр, салгыы реклама тохтобут. Дьол толорута, олох уйгута, күн мичээрэ эһиэхэ арынаннын күндү көрөөччүлэрбит диэн туран, Саха көрдөрөр иһитинэр компаниятыгар сарсыардааҥы саҥа күн биэриитин үөрэ-көтө салҕыыбыт. Саҥа нэдиэлэ, саҥа саҕахтар, саҥа үлэ күнэ. Эһиэхэ үчүгэй туругу, үөрүүнү-көтүүнү уонна биллэн турар таһаарыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэр кыаллар сатанар буоллаҕына бу күн устата эһиги биһиги ханаалбытын кытта бииргэ буолуҥ. Саха телевидениетин Биэриилэрин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн бэнидиэнньик ахсынньы 19 күнэ диэтибит. Оттон биһиги бүгүн аҕыс час 15 мүнүүтэҕэ бириэмэтин чопчулаан этэрэ буоллахха оонньуу оонньотуохпут. Олус үчүгэй концертка икки билет баар буолуоҕа. Онон күндү көрөөччүлэрбит билигин эппэппит Онтон этиэхпит. Олох этээри баҕа бөҕө дии. Ыксаан дии. Онно то WhatsApp-пыт нүөмэрин санатыахха. Оннук. Бу экраҥҥа көстөр нүөмэргэ бэйэҕит эҕэрдэҕитин ыытыҥ, бириэмэ буллубут даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит күндү көрөөччүлэр. Онтон халлааммыт туруга хайдах эбитий? Түннүк нөҥүө оттон хайдах эрэ бу Дьокуускай куоракка бүгүн сарсыарда бэлиэтээн көрбүт буоллахха арый хылыйбыт курдук арый былыттаммыт, өссө бүгүн хаар түһүө дииллэр. Онтон дьэ өрөспүүбүлүкэбитигэр уопсайынан улуустарга халлаан туруга хайдах эбитий билсиэххэ. Спонсор прогноза погоды – ювелирный дисконт-центр. Всегда низкие цены. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 35, күнүһүн 31 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илиҥҥи улуустарыгар 37-34, соҕуруу улуустарга 33-30, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4 38, Өлүөнэ ылын тардыытынан 41 33, Арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 42 күнүһүн 35, Халыман диир улуустарыгар 33 22, Дьааҥыга 27, күнүһүн эмиэ 27, хотугулуу-арҕаа улуустарга 43 34 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 38 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар хотуттан хайысхалаах сөкүүндэҕэ 1 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү бириэмэҕэ Дьокуускайга 38 40 градус тымныы буолара күүтүллэр. Впервые в Якутске. Золотые украшения по эконом-ценам. Ювелирный дисконт – это постоянные скидки. Минус 70% на все золото. Это обмен украшений на новые. Ювелирный дисконт – это всегда низкие цены. Күнү көрөөччүлэр, биһиги Ньургуйааналыын дьэ манна үөрүү-көтүү аргыстаах саҥа дьылбытын кэтэһэ аҕай турабыт. Эппиккэ диэри саҥа дьыл хас биирдии тэбэр сүрэххэ оттон дьолу бэлэхтиир буоллаҕа дии. Онтон сарсыарда киһи тураат даҕаны халлаанын туругун көрөр, итии чэйин иһэр, бэйэтин аһын бэлэмнэнэр, үлэтигэр тиэтэйэр, онтон хайаан даҕаны сонуннары көтүппэккэ барбыт киһи сонуннары хайаан даҕаны көрүөхтээхпин диэн ис санааттан бу саха телевидениетин холбуу баттыыр уонна эһиэхэ анаан күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын билиһиннэрэбит. Үтүө сарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Татьяна Филиппова үлэлиибин. Дойду президенэ Владимир Путин стратегическай сайдыы уонна национальнай проекттар сэбиэтин сүбэ мунньаҕын ыытта. Онно кэлэр сыллааҕы үлэ соруктарын туруорда. Эһиил хамнас алын кээмэйин үрдээһинэ инфляцияттан үрдүк буоларын хааччыйарга эттэ. Кэлэр сылга бырабыыталыстыба уонна дойду субъектара хамнас кээмэйэ биллэрдик улаатарыгар сүрүн болҕомтону ууруохтаахтар диэн тоһоҕолоото. Быйыл хамнас иккитэ үрдээбитэ. Бастаан 8,6%, онтон 10% эбиллибитэ диэн мунньахха Владимир Путин бэлиэтээтэ. Маны сэргэ судаарыстыба баһылыга кэлэр сылтан хат дьахтарга төлөнөр пособие улаатан региоҥҥа олохтоммут тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр эбэтэр ол кээмэй аҥарыгар тэҥнэһиэ диэн эттэ. Көмө харчыны ылар бэрээдэк олох судургу буолуохтаах диэн Владимир Путин бэлиэтиир. Оҕо күүтэр дьахтар сайбылыанньата дьиэ кэргэн бары оҕотугар туһуланыа диэн ыйыллар. Итиэннэ президент Владимир Путин дьиэ кэргэн ипотекатын өссө 18 саастарын туола илик аччаабыта икки оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ биэриэххэ диэн эттэ. Бу чэпчэтиилээх программаны туһанан саҥа тутуллубут дьиэҕэ квартираны эбэтэр уһаайба атылаһыахха, чааһынай дьиэни туттуохха сөп. Маны сэргэ саҥа тутуллубут дьиэҕэ ылбыт квартиран ипотекатыгар рефинансирование оҥоһуллар кыахтаах. Бу маннык чэпчэтиилээх ипотеканы 2024 сыл от ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри ылыахха сөп. Чурапчыга уокка былдьаммыт икки этээстээх дьиэ олохтоохторугар көмөнү оҥороллор. Дьиэтэ уота суох хаалбыт ыаллары сорохторун быстах кэмҥэ олорор пууҥҥа олохтоотулар. Оттон атыттар аймахтарынан тарҕастылар. Билигин уустук балаһыанньаҕа түбэспит ыаллары кытта психологтар үлэлииллэр. Бу туһунан олоҕу-дьаһаҕы хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэккэ иһитиннэрдилэр. Баһаар түмүгэр 12 киһи быраас көмөтүгэр наадыйбыт, онтон биэһин балыыһаҕа укпуттар. Биир аҕам саастаах дьахтар туруга мөлтөх диэн санавиациянан Дьокуускайга аҕаллылар. Бу дьахтары кытта уокка тарбахтарын сиэппит баһаарынай чаас салайааччыта кэдистэ. Кэлэр сылга авиа-хампаанньалары өйүүргэ диэн 25 миллиард солкуобайы тыырыахтара. Бу харчынан хампаанньалар үлэһиттэрин хамнастыахтара, көтөр ааллары өрөмүөннүөхтэрэ. Итиэннэ наймылаһан эбэтэр лизиҥҥэ ылбыт сөмөлүөттэрин төлөһүөхтэрэ. Көмө харчыны авиа-хампаанньа төһө киһи таспытын учуоттаан биэриэхтэрэ. Дьону көтөр аалынан таһар тэрилтэлэргэ көмөлөһөр бырагыраамма бу сыл муус устар ыйыттан үлэлиир. Саха сиригэр икки хаһаайыстыба хотон туттарыгар анаан федеральнай субсидияны туттуоҕа. Онон Сунтаар Ил Тосхол тыа хаһаайыстыбатын кооператива уонна Кэбээйи улууһун Ворошилов хаһаайыстыбата көмө харчыны тутан, сотору кэминэн саҥа хотоннонуохтара. Бу икки хаһаайыстыбаҕа холбоон 20 мөлүйүөн суумалаах субсидияны биэриэхтэрэ. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үгүс көмө, грант баар буолан, 2011 сылтан саҕалаан республикаҕа 80-тан тахса саҥа хотону тутан үлэҕэ киллэрдилэр. Республикатааҕы иккис нүөмэрдээх балыыһаҕа буола турар научнай практическай конференция кэмигэр травматолог быраастар сото уҥуоҕун операциялаан көрдөрдүлэр. Быһа сибээс нөҥүө бу операцияны үгүс быраас көрөн олордо. Маныаха хирург ыытар операциятын барытын быһааран кэпсээн истэ. Быраас тостубут сото уҥуоҕа түргэнник остун диэн тимиринэн холбоото. Бу тэрээһини Саха сиригэр травматология салаата тэриллибитэ 70 сылыгар анаатылар. Сото уҥуоҕа тостубутун ол иһигэр тимир угуллуохтаах, өр эрэйдэммэккэ, тостууттан эрэйдэммэккэ. Былыргы курдук гипсэлээн кэбиһэн түттүү биэстии ыйга гипсэлэнэн ол кэнниттэн сыл аҥаара реабилитацияланыахха наада. Оттон ол быыһыгар еще тромботическай тромбоз диэн осложнение баар, ол кыайан хамсаппат кэмҥэр холобура тымырын бүөрэнэн хаалан онтон дьэ тромбо күөннэр киһи өлөр, элбэх киһи өлөр түгэннэрэ бааллар этэ. Ол иһин билигин ити методика киириэҕиттэн ыла уонна ол методиканы биһиги киллэриэхпититтэн ыла мин санаабар элбэх киһи бараннаҕа дии. Үүммүт күн сарсыардааҥы сонуна итинник, тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриитин көрө, истэ олороҕут. Ити көрөөччүлэр онтон бу түгэҥҥэ эһиги саамай күүтэр кэтэһэр рубрикаҕыт сулустар кэпсээннэрэ. Хой, саарбахтааһыҥҥа толкуйга бириэмэни бараабакка төттөрүтүн кэлэн баран иһиэххин наада, сотору кэминэн харчы киириитэ тупсуоҕа. Биирдэ кыаҕар түһүөххүн сөп, үлэҕэ иирэн тус олоҕу умнар чиччилээххин. Оҕус. Нэдиэлэ саҕаланыыта ыарыы сибикитэ биллиэҕэ, онон доруобуйаҕын көрүнүүһүгүн, ол эрээри истиҥ иһирэх көрсүө аһаҕастык кэпсэтии күннэри үүммүттэр. Игирэлэр. Сулустар бу күннэргэ эйиэхэ болҕомтолоох буол диэн сүбэлииллэр, ыһылла-тоҕулла сүүрэ-көтө сылдьан сыаналаах малгын сүтэриэххин сөп. Ол эрээри кэлэр ыйга үп-харчы киирэрэ тупсуоҕа. Араак. Бу нэдиэлэҕэ олох оргуйа олоруо, туох эрэ табыллыбатаҕына санааҕын түһэримэ, дьоҥҥо үтүө санааҕын аһыныгас сүрэххинэн үтүө холобур буолаҕын. Тапталга тулуурдаах буолуоххун наада, бу күннэргэ өйдөспөт буолуу үөскүөҕэ. Хахай. Ылсыбыт дьыалаҕын тиһэҕэр тиэрдиэххин наада, тус олоҕуҥ хайдах салаллара бэйэҕиттэн олус тутулуктаах. Онон уларыйыыны баҕарар буоллаххына, иннин диэки биир хардыыны харса суох оҥоруоҥ. Кыыс. Урукку былааҥҥын соруккун олоххо киллэрэргэ тоҕоостоох кэм барытын ситиһэр да түгэҥҥэр тохтоон уоскуйан хаалыма, атын кыаллыбат боппуруоһу кыһалҕаны быһаара сата. Ыйааһын. Нэдиэлэ иккис аҥаарыгар күүстээх үлэ күүтэр, үлэҕэр кыраайы ымыттыбат, кыһамньылаах үлэһит буолан көстөргө кыһан. Үгүһү эрэннэрэр түгэн элбэх буолуо, ол гынан баран дьиэтээҕи түбүк баарын эмиэ умнума. Скорпион. Төбөҕөр араас идиэйэ элбэх, ол эрэн саҥа хардыыны оҥороргор олус куттанаҕын, тус кыаххар эрэлиҥ кыра. Онон бэйэҕэ эрэлгин үрдэтиэххин наада, таптал өттүгэр кыра мөккүөр баар буолуо. Ол аайы сыһыаны уустугурда сатаама. Охчут. Бу күннэр олус чаҕылхайдык уонна көхтөөхтүк ааһыахтара, сырдык санааҕынан эрэлгинэн дьону бэйэҥ тула түмүөҥ. Сулустар этэллэринэн уопсайынан охчуттар ситиһиилэрэ элбэх. Чубуку. Үлэһит быһыытынан өссө хаачыстыбалаахтык уонна ситиһиилээхтик үлэлииргэ кыах бэриллиэ, бу күн түргэн тарҕан уонна болҕомтолоох буоларга дьулус. Айанньыттар суолга-иискэ сэрэхтээх буолун. Күрүлгэн. Үлэлиир, айар-тутар кыаҕын арыллыа, бииртэн биир ситиһии кэлэн иһиэ. Үп-харчы киириитэ үчүгэй, оскуола үөрэнээччилэрэ, устудьуоннар, үлэһиттэр сылайбыт курдуктар. Сыл бүтэрэ чугаһаата, онон кытаатын. Балыктар. Саҥаны саҕалыырга наһаа ситиһиилээх күннэр үлэ таһаарыылаахтык баран иһэр, туруоруммут былааннарын биир-биир олоххо киирэн иһиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги бүгүн аан бастакынан сонуннары билэн кэллибит, ону эһигини кытта үллэстэбит. Бастакы сонуммут 2023 сылтан хат дьахталларга басуобуйа кээмэйэ улаатыахтаах диэн бэрэсидьиэн Владимир Путин эттэ. Тохсунньу бастакы күнүттэн ийэлэри, оҕолору өйүүр систиэмэ уларыйар, оҕо 17 сааһыгар диэри уонна хат дьахталларга биир универсальнай пособие төлөнөр буолла. Бу биир универсальнай пособие хат дьахтар эбэтэр төрөппүт биир сайабылыанньаларынан бэриллэр буолуоҕа. Пособиены оҥорторуу ылыыга ылыы хаамыыта олус судургу диэн бэлиэтииллэр. Өйдөнүмтүө уонна табыгастаах буолуохтаах диэн кини тоһоҕолоон бэлиэтээтэ. Бу пособие оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ улахан көмө буолуохтаах. Гоголев аатын сүгэр Дьокуускайдааҕы педколледжка кыра кылаас оҕолоругар анаан өрөспүүбүлүкэтээҕи ааҕыы кэмпириэнсийэтэ буолан ааста. 2022 сылы Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр үөрэх уонна култуура наука миниистирэ Ирина Павловна Любимова үөрэх систематыгар ааҕыы сылынан биллэрбитэ. Манна сиэттэрэн быйыл өрөспүүбүлүкэҕэ үгүс үлэ ыытылынна, ааҕар оҕо уонна дьиэ кэргэн ахсаана биллэ элбээтэ диэн бэлиэтииллэр. 2022 сыл ахсынньы 10 күнүттэн саҕалаан кыра кылаас оҕолоругар ааҕыы кэмпириэнсийэтин иккис этаба саҕаламмыта. Бастакы этап кэтэхтэн ыытыллыбыта, манна 301 үлэ киирбитэ, ол аата быһа холоон 400 оҕо кыттыбыт. Оттон иккис этапка экспертэр 81 чаҕылхай үлэни бэлиэтээбиттэр. Бу кэмпириэнсийэ сыала диэн оҕолорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр уус-уран айымньы нөҥүө ааҕыыны көҕүлээһин буолар. Күрэх кыттыылаахтара бэйэлэрин сөбүлүүр айымньыларын аахтылар, сыанаҕа араас туруоруулары көрдөрдүлэр. Кэмпириэнсийэ үс секциянан ыытылынна сөбүлүүр кинигэм литература дьоруойа үбүлүөйдээх оҕо суруйааччылара. Бу хайысханы уопсайа сүрбэтүөт эксперт сыаналаата сөбүлүүр кинигэм номинацияҕа кыайыылааҕынан буоллулар Дьокуускай куорат сэттис нүөмэрдээх орто оскуолатын төрдүс В кылааһын үөрэнээччитэ Константин Кононов, салайааччы Ирина Михайловна Винокурова, Дьокуускай куорат 31 нүөмэрдээх орто оскуолатын үөрэнээччитэ Мишель Филиппов, Елизавета Попова, Кирилл Хомич, Тимур Полятинскай, салайааччы Геннадий Лена Геннадьевна Осипова, Нина Викторовна Власова, Сардана Петровна Васильева, Евгения Анатольевна Таманнырова. Литература дьоруойа номинацияҕа кыайыылааҕынан Расторгуев аатынан Амма орто оскуолатын икки саакылааһын үөрэнээччитэ Үдүйээн Апросимов буолла. Үбүлүөйдээх оҕо суруйааччыта анал номинацияҕа Дьокуускайдааҕы педколледж оскуолатын төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ Дана Лебедева буолла. Күндү көрөөччүлэр, салгыы реклама тохтобул. Күнү көрөөччүлэр саҥа күн биэриэһигини уруйдуу айхаллыы көрсөр. Бүгүн күнүс 12 чааска биһиги ханаалбытыгар Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайан этиитин көрүҥ диэн ыҥырабыт. Биһиги ханаалбытыгар уонна Якутия хүрбэт түөт ханаалга быһа эфиргэ көрүөххүтүн сөп. Итиэннэ тэтим Саха радиотыгар истиҥ диэн ыҥырабыт бүгүн күнүс 12 чааска. Отон биһиги маарын этэн аһарбыппыт оонньуу бар буолуоҕа диэбиппит. Онон дьэ оонньуубутун билигин биллэрэбит. Бары болҕойон олорон истин. Эһиги өс хоһоонун салҕаан ситэрэн ыытыахтааххыт. Өс хоһооммут маннык. Алаадьы арыгылааҕа үчүгэй, салҕыытын эһиги суруйан ыытын биһиги манна бу күөх экраҥҥа көстөр батсаап нүөмэрбитигэр суруйан ыытаарын кыайыылаахха биһиги икки билет оонньотуохпут. Ол эбэтэр Марфа уонна Сергей Расторгуевтар аатынан судаарыстыбаннай циркаҕа тохсунньу түөрт күнүгэр киэһэ сэттэ чааска буолар экс-солист легендарных ВИА диэн гала-концертка икки билет бэлэхтиэхпит. Онон ото билигин бу концерт анонсун көрөн аһарыахха. Дьабан Лучший подарок на Новый год – билеты на единственный гала-концерт экс-солистов легендарных ВИА. Песняры Михаила Долотова, «Синяя птица» Владимира Преображенского, «Веселые ребята» Анатолия Алешина. Насладитесь хитами 70-х, 80-х. Не пропустите. Олус үчүгэй кэнсиэр буолаары турар бу тохсунньу төрдүс күнүгэр сэттэ чаастан Саха циркэтин киэҥ ураҕайыгар. Бу манна «Веселые ребята», «Синяя птица», «Песняры» бөлөхтөр солистара кэлэн эһиэхэ анаан бэйэлэрин үйэлээх ырыаларын бэлэхтиэхтэрэ. Ол курдук өс хоһооммутун өссө биирдэ этэбит. Алаадьы арыылааҕа үчүгэй, салҕыытын ситэрэн ыытын. Биһиги WhatsApp нүөмэрбитин күөх экраҥҥа көрөҕүт. Бу нүөмэргэ кыайыылааҕы биһиги сотору кэминэн билиэхпит. Сөп, онтон бу түгэҥҥэ сюжетты көрүөххэ. Оҕо төрөөтүн кытта сүрүн аһылыга ийэ үүтэ эбэтэр оҥоһуллар үүт буолар. Онтон оҕо улааттаҕын аайы үүт минераллара элеменнэрэ тиийбэт буолан иһэллэр. Ол иһин оҕо арыый улааппытын кэннэ рационугар эбии аһылык киирэр. Онно оҕо бэлэм буолуохтаах. Оҕоҕо хас ыйыттан эбии ас биэрэбит. Бу туһунан оҕо бырааһын сүбэтин истиэххэ төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа. Ийэ үүтүн иһэр оҕолорго алта ыйдарыттан, онтон искусственнай смесь иһэр оҕолор 5 ыйдарыттан ортотунан хаҕаланар. Пищевой интерес бэрэбиэркэлииргэ биһиги оҕону остуолга тэҥҥэ олордоммут ложка биэриэхпитин сөп. Кураанах ложканы оны оҕо буллаҕына айаҕар угар, эбэтэр кыыһырар буоллаҕына алаты бэлэм буолар диэн сөп, эбэтэр аска тардыһар эмиэ буолуоҕун сөп. Онтон булаана оҕо бэйэтэ төбөтүн тутар буолуохтаах, уонна киһи көмөтүнэн эбэтэр бэйэтэ олорор буолуохтаах. Онно буоллаҕына рефлекс выталкивание ложки диэн баар. Ол рефлекса сүтэн эрэр буолуохтаах. Саҥа аһылыгы күн бастакы аҥаарыгар биэрэбит, онно оҕо хайдах реакциялыырын кэтээн көрүөхтээхпит. Каша, пюре биир компоненнаах буолуохтаах. Чайная ложка аҥаарыттан кыра-кыра эбэммит, улаатыннарыах Таахпыт. Оҕобут арай ыалдьар түгэнигэр биһиги саҥа ас киллэриэхтаахпыт. Аспыт арааһын кыра-кыра элбэтэн, төрөппүт оҕо үчүгэйдик сайдарыгар кыһаллыахтаах. Дьэ бу курдук төрөппүккэ сүбэ рубрикаҕа оҕону иитиигэ сөпкө аһааһыҥҥа олус үчүгэй сүбэлэри көрүөххүтүн сөп. Корреспондент Сардана Хурдагизова эһиэхэ маннык курдук туһааннаах экспертэр санааларын хомуйан, тиһэн биһиги ханаалбытыгар, биэриибитигэр билиһиннэрэр. Онон көтүппэккэ бу рубриканы көрөр буолуҥ диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэр онтон быйыл Арассыыйа норуоттарын култуурунай нэһилиэстибэтин сылыгар анаан «Наше наследие» диэн бүтүн республикатааҕы күрэс бу дьыл кулун тутар ыйыттан саҕаламмыта. Онтон бүгүн үһүс этапка тахсыбыт кыттааччылар күөн көрсүөхтэрэ. Бу туох бэстибээлэй, хаһыс сылын ыытылларый, ол тула биһиги бүгүн сиһилии кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Сергей Степанович Семенов, Өрөспүүбүлүкэтээҕи норуот айымньытын дьиэтин дириэктэрэ. Үтүө сардан. Үтүө сардан Сергей Степанович. Дьоттон бу «Наше наследие» диэн күрэскит бүгүн ди бүгүҥҥэттэн үһүс этаба саҕаланна асын гала концерт буолуохтаах. Бу туох күрэһи уонна туох сыаллаах соруктаах ыытаҕытый? Билиһиннэри. Ото бу эпикитин курдук быйыл Россияҕа культурнай нэһилиэстибэ норуоттар Россия норуоттарын ыла. Онон быйыл биһиги бу ыллаҕалыытыгар адаанньа ылбыппыт. Туох бу фестивали оҥоруохха диэн. Именно республика барыта кыттар диэн. Ону бастакы этаба оройуоҥҥа буолбута, иккис этаба тоҕус зонанан буолбута. Онон ол зона кыайыылаахтара бу бүгүн кэлэннэр 333 кыттыылаах кыттыылаах кэлэн сылдьар билигин уже бааллар. Уонна бүгүн бу Кулаковскай атынан Оҕордоһуу дьиэтигэр буолар үс чаастан выставка аһыллар, маастардар киэннэрэ уонна 5 чаастан уже ол күрэспит саҕаланар. Ото бу ыала хадааччыта диэн бу биһиги бу хаха сиригэр олорор норуоттар бэйэбит культурабытын хайдах дьаһайдьабытый, хайдах инники көрүүлээхпитий, онно төһө туохха таһымҥа тиийдибитий диэн. Уонна биир бэлиэтэ диэн бу бүгүҥҥү кыайыылаахтар туох хаччынан эрэ поддержка буолбакка, эһиилги буолар российскай фестивальга путевкалалар. Бүтүн Россиятааҕы күн күрэскэ дии. Онтон бу хас номинациянан кыайыылаахтары талаҕытый уонна сүрүн бириис туһунан эмиэ сырдатыахха дии. Оттон биһиги бу норуот айымньытын биэс көрүҥүнэн буолар. То есть бу үҥкүү, ырыа, театрдар жанрынан фольклор уонна декоративно-прикладной искусствоҕа маастардарга түөт көрүҥүнэн буолар. Ол аата бу кыайбыт маастардар сүүстүү тыһыынчаны ылыахтаахтар. Онтон бастакы 200 миэстэҕэ 300, 205, 105 тыһыынча коллективка. Это бу именно бу түөрт жанрга коллективтар кытталлар, онтон маастардар биирдиилээн буоллаҕа дии. Онон баһылыкта күн дьэ бары кэлэннэр туохтарын көрдөрөллөр, баардарын уохтарын. Көрүү буолар бүгүн ата Асын гала концерт буолар. Асын гала концерт буолар. Оттон республикаттан ити олус элбэх кыттааччы коллектив кытынна диэтигит ордук бэйэҕит ханнык улууһу чорботон этиэххитин сөбүй уонна ханнык коллективи бэлиэтиэтигитий? Оттон Коллективтар биһи республиканы бартын ыллахпыт дии. Ону буоллаҕына барыта билиги улаханнык биллэр коллективпит дии. Кыталык Россия заслуженный коллектив. Дорогие жители и гости города Якутска, 19 декабря в 15 часов Тааттаттан Дружба ансамбль, Бүлүүттэн театрдар, Эбээн Бытантайтан кэлэллэр дуһуохту бу хөмүлүөппүт хаайтаран олорор фольклорный коллектив кэлиэхтээх. Усьяналар кэлбиттэрэ казачьяттан. То есть бу маннык географиятын барытын ылан туран, ол иһин кими да ордук чорботор диэн булбатах, күстээхтэн күстээхтэр группаҕа кыайбыттар кэлэллэр. Онтон бу күрэскэ кыайбыттар өссө ти этиппикки курдук эһиил Эһиил Россия Улан Үдээҕэ диэтиитта. Бурятия буолуохтаах мус устарга. То есть кулун тутарга биһиги били бастакы этабыгар эмиэ ол кыайбыттарбытын ыытабыт видеоннан. Билин оннук буолан турар. Онтон онно талылыннахтарына иккис этапка ыҥырыллаллар. Сөп, оттон маннык курдук биһиги норуоттарбыт култуураларын көрдөрөр күөн күрэс, бэстибээл ыытыллара улуһун диэн тоҕоостоох уонна бу аныгы кэмҥэ кыдьык биһиги култуурабытын маннык уларыйа турар олоххо култуурабытын маннык курдук күөн күрэстэринэн маннык курдук үлэни ыытан хааллардахпытына инники кэскиллэрбитигэр, оҕолорбутугар биэрдэхпитинэ хатанар буоллар буллаҕа дьэ. Уонна бу кырдьык маннык курдук күөн күрэс ыытыллара улахан суолталаах буллаҕа дьэ. Эн бэйэҥ тус санааҕын. Оттон бу урут эбиэскэ былаас саҕана диэбиккэ дылы да, бу маннык күрэстэр 4 сылга биирдэ норуот фестиваллара буолаллар эбит. Онтип биһи народнай имдьин дьиэтэ ону хөргүтэ сатаабыта ыраатта. Ону бу биһиэхэ Видеолбутугар диэбиккэ дылы, бу Владимир Владимирович Путин культурнай нэһилиэстибэ сылын биллэрдэ. Онон баҕа санаабыт диэн бу маннык күрэхтэр баар буолуохтаахтар. Онон таһыммытын көрө сылдьыахпытын наада, коллективтар хайдыахтарын наада. Оҕолор иитиилэригэр эмиэ улахан суолталаах бу фестиваль буолар. Онтон ити жанрдарын өссө биирдэ сиһилии сырдаттахха хайдаҕый быйыл буллаҕына бес хайысханан күрэххэ кытыннылар дии. Отон жанрдар диэтэххэ биһиэхэ иһигэр биһиэхэ ырыа, үҥкүү бары билэҕит. Оттон дэриэбинэ бар. Олортон оттон билигин бу үҥкүүгэ итиэппитим курдук кыталык, дружба кэлэр. Онтон буоллаҕына ырыабытыгар бу Бүлүүттэн хор кэлэр, Уус Алдан хора кэлэр, Бороҕоннооҕу народнай хор кэлэр. Онтон буоллаҕына фольклор өттүнэн ыллаххаттан бу манна туохпут өссө элбэх. Хунтаартан кэлэллэр, фольклорнай коллективтар ити хоту улуустартан кэлэллэр. Уонна буоллаҕына театрдарбытыгар Бүлүү народнай театра кэлэр, Чурапчытааҕы народнай театр кэлэр. То есть бу киһи куруук истэ сылдьар коллективтарбыт. Онтон дьэ бу маастардар декоративно-прикладное искусство диэҥҥэ дьэ бу таҥас оҥоһуута, муостан-мастан оҥоруу, тимир устара кэлэллэр. Ото ити кыайыылаахха сүрүн бириис 3 мөлүйүөн диэн көрбүтүм. Уох 3 мөлүйүөн диэн ти уопсай. Уопсай. Уопсай сумма. Фонда булар. Сепотон ханатан этиэххэ хаһыс-хаһыс чыһылаҕа хас чаастан тиийэхтэрин сөбү өссө биирдэ ханатыахха. Бүгүн бүгүн 19 чыһылаҕа ахтынньы 19 күнүгэр Өктөкүллээх Өлөктөйатынан доҕордоһуу дьиэтигэр 3 чаастан выставка аһыллар, 5 чаастан көрүүбүт буолар бу коллективтары. Онно жюри улаханнык үлэлиир. Ото бүгүн киэһэ ол кыайыылаахтар биллэллэрэ буолуо. Онно ол кыайыылаахтар хатын гала-концертара 6 чаастан буолуохтаах. Ол үчүгэй дьэ тэрээһин үрдүк таһымҥа аастын диэни сүрэхтэн баҕарабыт. Маннык курдук тэрээһин буолара олус наадалаах эти бэйэҥэ эппитин курдук. Уонна дьэ өрүү даҕаны биһиги култуурабыт, норуоттарбыт култууралара сайда үүнэ турдуннар, эниги кэнэҕэски ыччаттарбыт бу култуураны бэйэлэригэр илдьэ сырыттыннар диэн баҕа санаабын этэбит. Бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккар махтанабыт күндүк ыалдьыппыт. Махтал. Күндү көрөөччүлэр, онто сотору кэминэн кыайыылааҕы билиэхпит, чэ оонньуу билэр бүппүт маарыын. Оннук. Онон оттон күндү көрөөччүлэрбит WhatsApp нүөмэрбитигэр эппиэттэргитин ыыта олороорун, оннуттан сотору кэминэн билигин кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт. Ол кэнниттэн студиябытыгар хайаатар даҕаны көрсүөхпүт, онон ыраах бар тэйимэн. Үөрүҥ, көтүҥ, күлүм аллайыҥ, мичик аллайыҥ күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриитин көрө, истэ олороҕут. Сарсыарда биһиги дьолбут үксээтин, күммүт сатаннын, барыта этэҥҥэ буоллун диэн бэйэбитин алҕаныахха, бар дьоммутун алҕыахха уонна күммүтүн үөрэ-көтө көрсүөххэ. Киһи мичээрдии сырыттаҕына тула эйгэтэ сырдыыр, сыдьаайар уонна күнэ даҕаны, уопсайынан олоҕо даҕаны сатанар. Онон дьэ мичээрдииргитин умнумаҥ, дьолу эппиккэ диэри бэйэҕит илиигитинэн тардынылаҕыт. Онон дьэ туох барыта эһиги олоххут бэйэҕит илиигитигэр. Күндү көрөөччүлэр, бүгүн биһиги ханаалбытын көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ол курдук 11 чаас 30 мүнүүтэҕэ Саха телевидениетигэр бу Дьокуускай биэриини көрүҥ. Дьокуускай куораппыт историятын, бэлиэ сирдэрин, биллиилээх дьоннорун туһунан бу биэриигэ сиһилии кэпсииллэр. Итиэннэ дьэ 10 чаас 15 мүнүүтэҕэ дии саха сатаабата суох. Саха сатаабата суох биэрии баар буолуоҕа. Манна илиилэригэр дьоҕурдаах ураты талааннаах дьону кытта көрсүөхтэрэ. Ону тэҥэ киэһэ бу сонуннар кэнниттэн хас күн аайы биһиги 9 чааска Тумарык сериалы күүтэбит, көһүтэбит. Онтон бүгүн туох буоларын биһиги салгыы көрүөхпүт. Оттон бу ахсынньы аам-даам тымныытыгар ыарыы дьаҥ турбута күүс, олус күүскэ турда. Онуоха эһиги дьиэҕитигэр олороҥҥут Оо, аптека М эмтиэкэ өҥөтүн туһаныаххытын сөп. Эһиги 2000 суумматтан үрдүк сууммаҕа хакаастаатаххытына дьиэҕитигэр эмкитин буор босхо аҕалан биэриэхтэрэ. Манна Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар анаан эһиги чөл, доруобай, чэбдик сылдьаргыт туһугар олус үчүгэй, истиҥ, иһирэх үлэһиттэрдээх Оо эмп эмтиэкэтэ үлэлиир. Онон оттон билсэр нүөмэргит Адрестарын сурунуохха Ленин проспегын сэттис нүөмэрэ, нүөмэрдэрэ 8 111 242 55 55 итиэннэ Дзержинскай уулусса сүүрбэттэ, Петр Алексеев уулуссатын 79-һа, Кузьмин уулуссатын 34 нүөмэрдэригэр эһигини күүтэллэр. Нүөмэрдэрэ 8 924 590 22 00. Эмп аптеканы кытта бииргэ буолуҥ, ыалдьымаҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, чэгиэн-чэбдик буолуҥ күндү көрөөччүлэр. Онутан биһиги биир үөрүүлээх сонуммутун үллэстиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания генеральнай директора Олег Олегович Марков бастыҥ практикаҥҥа бириэмийэ туттарда. Бу ХИФУ суруналыыстыкаҕа кафедратын 30 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Галина Игнатьева устудьуон ылла. Бу бириэмийэни, бу маннык бириэмийэниттэн сыл ахсын биһиги ханаалбыт устудьуоннарга анаан олус үчүгэй бириэмийэни туттарар. Онон оттон Галинаны бу бириэмийэҕинэн, бу кыайыыгынан, ситиһиигинэн эҕэрдэлиибит. Кыайыылаахха эҕэрдэ, онтон бу түгэҥҥэ күндү көрөөччүлэр Сахабыт сирин сүрүн сонуннарын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ Республика сонуннара студияҕа Татьяна Филиппова. Бүгүн ол эбэтэр ахсынньы 19 күнүгэр күнүс 12 чааска Ил Дархан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ бырабыыталыстыбаҕа анал этиитин оҥоруо. Бу үгэскэ кубулуйбут суолталаах тэрээһиҥҥэ республика баһылыга кэлэр сылларга Саха сирин экономикатын сайдыытыгар туһулаан соруктары этиэҕэ. Итиэннэ парламент, бырабыыталыстыба олохтоох бэйэни салайыныы уоргаттара сүрүн ханнык хайысханы тутуһан үлэлиэхтээхтэрин, туох соругу толоруохтаахтарын билиһиннэриэ. Сылын ахсын ыытыллар Ил Дархан анал этиитин биһиги ханаалбыт ханааллара быһа эфиргэ көрдөрүөхтэрэ. Итиэннэ Тэтим Саха араадьыйата эмиэ быһа тахсан биэриэҕэ. Хаҥалас Уулаах Ааныгар бу күннэргэ саҥа быраас амбулаторията тутуллан үлэҕэ киирдэ. Уон мөлүйүөн сууммалаах модульнай конструкцияттан таҥыллыбыт балыыһа тутуута алтынньы бүтэһигэр саҕаламмыта уонна ахсынньыга түмүктэннэ. Билигин тутааччылар медицина тэрилин оборудованиетын таҥа сылдьаллар. Тыһыынча кэриҥэ нэһилиэнньэлээх пууҥҥа тутуллубут биир этээстээх саҥа уораҕай 144 квадратнай метрэ иэннээх. Манна ыарыһахтары көрөр-истэр, быһыы туруорар уонна да атын анал хостору арыйдылар. Ону сэргэ туспа турар хочуолунай стерилизациялыыр сир үлэлиэҕэ. Нэһилиэнньэни терапевт быраас, фельдшер, акушерка көрөр буолуохтара. Наада буоллаҕына оройуон балыыһатыттан исписэлиистэри ыҥырыахтара. Таатта Харбалааҕар 120 төбөҕө анаммыт аһатар сыахтаах саҥа хотону туттулар. Эбийиэк Хочо кэпэрэтиипкэ тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыы бырагырааматынан тутулунна. Хочо кэпэрэтиип эти-үүтү оҥорон таһаарар анал хаһаайыстыбаларга услуобуйаны оҥорор бырагыраамма резиденэ буолар. Хаһаайыстыба 336 сүөһүлээх, ол иһигэр 131 ыанар ынахтаах уонна 126 сылгылаах. Бу саҥа комплекс толору механизациялаах. Ынаҕы ыыр, уулатар, онтон да атын анал тэриллэрдээх. Үлэһиттэргэ олус үчүгэй условиялаах, сынньанар хостордоох. 2011 сылтан өрөспүүбүлүкэҕэ 80-тан тахса комплекс тутулунна. Үөһээ Бүлүү улууһун Кырыкый нэһилиэгэр икки этээстээх саҥа культурнай-спортивнай комплексы үлэҕэ киллэрдилэр. Эбийиэк тыа сирин кэлимник сайыннарыы программа иитинэн тутулунна. Манна физкультурнай чэбдигирдэр тэрээһиннэри хото ыытыахтара. Тутуу 760-тан тахса квадратнай метр иэннээх. Онно спордунан дьарыктанар араас мал-сал турар хосторун, дьарыктанар саалалары арыйдылар. Санаттахха, өрөспүүбүлүкэҕэ тустаах судаарыстыбаннай программа олоххо киириитигэр биир сыалай 3 миллиард солкуобай көрүллүбүтэ. Уус Алдан улууһун киинигэр Курбуһах нэһилиэгин күнэ сүүһүнэн киһини сомоҕолоото, итиэннэ бэрт сэргэхтик ааста. Манна бэлиитикэ уопсастыба бөдөҥ деятелэ Николай Окоемов итиэннэ нэһилиэк бастыҥ уран тарбахтаахтарын быыстапката турда. Элбэх астаах-үөллээх атыы-тутуу дьаарбаҥката тэрилиннэ. Итиэннэ улуус уонна Курбуһах дьаһалталара нэһилиэк социальнай-экономическай сайдыытыгар 5 сыллаах бииргэ үлэлэһии сөбүлэҥин түһэристилэр. Манна биһиги саамай киэн туттар киһибит Саха Республикатын народнай художнига Терентий Васильевич Аммосов оҥоһуктара муус оҥоһуктара кэлэн тураллар. Уонна норуот маастардара Курбуһахта төрүттээх дьоммут Егор Егорович Аммосов, Екатерина Ивановна Колодезникова, Ульяна Васильевна Пестякова, Надежда Михайловна Прибылых үлэлэрэ бааллар. Бүгүҥҥү баттаһар дуогабар сүрүннээн биэс өрүккэ олоҕуруоҕа, ол аата тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар, культура сайдыытыгар, үөрэхтээһин уонна бу үйэтитии, тутуулары ыытыы өрүттэригэр хас даҕаны салаанан арахсан итирдик улахан соглашение баттанаары турар. Ити барыта оттон биһиги биир дойдулаахпыт Николай Николаевич Окуемов үлэлээн ааспыт олоҕор сыал-сорук оҥостон кини аатын үйэтитиигэ салгыы үлэ ыытылларыгар төһүү күүс буолуоҕа. Манан хасырдааҥы таһаарыны түмүктүүбүт, саҥа үүммүт үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ үтүө сонуннаах буолун. Көрсүөххэ диэри. Информационнай сулууспаҕа махтанабыт. Бу курдук сахалыы тахсар сонуннары көтүппэккэ көрүн күндү көрөөччүлэр. Онтон ахсынньы ый Саҥа дьыл бүтүүнүрэ номнуо аҕыйах хонук хаалла. Биһиги бары дьиэбитигэр баай көстүүлээх харыйа симиирбитин кыра эрдэхтэн сөбүлүүбүт. Онтон туран маныаха алдьаммыт оонньуурдары быраҕан кээспэккэ саҥаттан сөргүтэн бу харыйаҕа иилиэххэ сөп эбит. Бу туһунан биһиги кэллиэгэбит Дайа Барашкова устубут сюжетыгар көрүөххэ. Дьокуускай куорат олохтооҕо Алена Постникова идэтинэн омук тылын учуутала. Иллэҥ кэмигэр сөбүлүүр дьарыга алдьаммыт харыйа оонньуурдарын сөргүтүү буолар. Сүрүннээн Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы урукку оонньуурдары иккис тыынныыр эбит. Бэл диэтэр, анаан-минээн алдьаммыт оонньуурдары дьонтон атыылаһан ылан абырахтыыр, киэргэтэр. Мин бу сайын атын эбэлээҕим эргэ оонньуурдарын ылбытым, аһа туппутум. Ону хомойуох иһин наһаатык алдьанан хаалбыттар этэ, кырааскалар дэлби эргэрбит этэ. Ону сайынын токуйдаабытым хайдах гынан оҥоруохха сөбүй диэммин сөп. Дэби ютубка видеолары көрбүтүм араас. Онон сыыйа баайы материал хомуйбутум, наадалаах кырааскаларбын атыласпытым, уонна дьэ оҥорон саҕалаабытым. Оонньуурдары сөргүтүү уустук буолбатах, баҕа эрэ наада диэн Алена санаатын үллэстэр. Алдьаммыт оонньуурдары абырахтыырга саамай сүрүнэ кырааска, итиэннэ эпоксиднай клей наада эбит. Ол курдук наһаа уустук буолбатах эбит диэххэ. Киһи любой киһи үөрэниэн сөп эбит. Баҕарыахха эрэ наада сөп. Ол курдук краскалар хайаан да наадалар. Уонна буллаҕына хаамай туһанар туохпут бу эпоксидный клей диэн. Он эбэтэр холодная сварка наада эбит сөп. Бу манан бу алдьаммыт дыркаларын хайыахха сөп, сабыахха сөп, абырахтыахха сөп. Уонна оонньуурдар хаамай кэбирэх сирдэрэ бу трубочкалара диэн буолар. Үксүлэрэ бу трубочкалара алдьаммыттар этэ. Бу маны барытын бу эпоксипол диэн эпоксиднай клейинэн оҥорбутум бу курдук. Аха. Бу билигин эн бу көрөр оонньуурдары плана мин көрөрбүнэн Сэбиэскэй Сойуус саҕанааҕы оонньуурдар курдук. Оннук. Оттон бу мин ол эбилэҕим оонньуурдара, онтугу баран абырахтаабытым эбилэҕим оонньуурдарын. Ол кэнниттэн уже бэйэм юлааттан көрөн, атын биллэрии порталларга көрөммүн эбиһэ кастаабытым. Бүгүн хобур посылка тутан олоробун, үчүгэй көрө иликпин. Оны бу бэйэбэр диэн абырахтыыбын, оҥоробун. Бу хакастаабыт оонньуургун көрөбүтти. Бу холора тугал жаммыты уонна жамана киһи хайдах абырахтыын сөбүй? Мин хачы мэтчерге бу бүгүн туттум, хэ, балашихаттан кэллэ. Хомойуох иһин бу улахан баҕайы бу атымнык скол хэп алдьаммыт. Бу маны начаас абырахтанар, абырахтыыбын холобур. Бу как раз паксипол туһалыыр. Бастаан үчүгдүк сууйабын, обезжири гынабын, ол кэнниттэн паксиполунан бүөлүүбүн. Бүөлээн бараммын бу билиҥҥи гель-лак оҥорорго туһанар бу туох диэн топ-гель наада. Бу топ-гелинэн мин финишное покрытие курдук оҥоробун, лампаҕа курдабын, дьэ ол кэнниттэн биирдэ краскалыыбын. Бу тоҕо туохха наадалаҕай диэтэххэ, краскам үчүгэйдик сытар. Краска аха. Мээнэ бу пексипол үрдүнэн краскалаатахпына табыллыбат. Хайан да бу наада. Вот. Уонна билигин бу маннык краскалар, сапанлак диэн краскалар, лактар бааллар, хыаналар. Это бу дьигинэн массыынаҕа эн туһанаахты для металла, для дерева, для кожи диэн хэп. Ону маннык елкон юрун оҥорорго эмиэ туһаналлар эбит. Үчүгэй. Үчүгэй түргэн баатык кураллар, конечно, хаттааҕын сыттаахтар, но үчүгэй диэн сөбүлээтим. Онон бу, конечно, профессиональный краскалар бааллар. Бу PBO керамик диэн красканан хайыыллар эбит. Это бу ютубка көрөммүн үөрэнэбин. Үчүгэй баайлар. Мин сөбүлээтим. Хаччыны эрийэр оҕус. Онон баран дьарыктаныан баҕарар киһиэхэ наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дьарык. Оннук курдук хороҕор биэбин туох диэн аттыбын новогодний эльф диибин хороҕор биэбин. Саҥа дьыл булаары гынаан олох иэйиим уһуктар, тугар гыныахпын баҕарабын, илиим кыһыйан киирэн барар. Дьэ онно араас идеялары көрдүүбүн, Pinterest-ка киирэммин көрөбүн. Онуттан бу курдук дьарыктанабын. Кытаатан алдьаммыт анньытаргытын быраҕыман. Төһө да улаханнык алдьаммыт буоллар, холобур, бу курдук да буоллаҕына, маны эмиэ абырахтыахха сөп. Бу барыта киһи память диэн өйдөбүнньүк буолар буоллахтара дии. Өйдөбүл, история, кытаатаҥҥыт быраҕымаан, харыстаан, онуттан биэҕэ сөбүлүүр дьарыккытын булаҥҥыт, үчүгэй баайдык дьарыктанын. Киһиэхэ сөбүлүүр дьарыга наада диэххэ. Сүрэх сөбүлүүр дьарыга кыраттан кыым ылан Алена Никитин коллекционер буолар баҕа санаалаах. Урукку да билиҥҥи да оонньуурдар кэм-кэрдии аастаҕын ахсын, ааспыт кэм туоһулара, бириэмэни харайааччы буоллахтара. Малга-салга харыстабыллаах сыһыан, сөргүтүү, тулалыыр эйгэҕэр, дьоҥҥор таптал биир көрүҥэ буоллаҕа. Дая Барашкова, Евгений Рязанский, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук урукку малларбытын быраҕан кээспэккэ, саҥалыы тыыннаан, киэргэтэн, кырааскалаан биһиги харыйабытыгар иилэн кээһиэхпитин сөп эбит. Күндү көрөөччүлэрбит сотору кэминэн биһиги стилиһи студиябытыгар ыҥырыахпыт. Саҥа дьыл түүн төһө кэргэнэбитий, тугу кэтэбитий диэн ыйытыктарга сүбэ-ама биэриэҕэ. Билигин кылгас рекламаҕа тохтобул. Күндү көрөөччүлэр, эһиги саҥа күн биэриини көрө олороҕут уонна Марын биһиги оонньуу биллэрбиппит. Өс хоһоонун ситэрэн суруйан биһиэхэ ыытыктаах этигит. Ол курдук алаадьы арыылааҕа үчүгэй, онтон салҕыыта туох диэний диэммит эһигиттэн ыыппыппыт. Онуоха биһиги сөптөөх эппиэти ыыппыт көрөөччүбүтүн аһаҕас эфиргэ таһаарабыт. Үтүө сарданан. Алло, үтүө сарданан. Күндү көрөөччүбүт эфиргэ таҕыстыбыт. Иһиллэр да биһи саҥабыт? Аха, сибээспит быстан хаалбыт быһылаах. Сөпчө сотору кэминэн сибээстэһиэхпит. Бу курдук кыайыылаахха биһиги бу тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 7 чаастан Саха бриллиантовай циркатыгар буолар кэнсиэркэ икки билиэти буор босхо бэлэхтиибит кыайыылаахха, онтон сотору кэминэн сибээстэһиэхпит. Онтон билигин сюжетта көрүөххэ. Бүгүн Оттон саҥаны айарга, тутарга, саҥаны саҕалыырга биир ураты үчүгэй күн буолар бэнидиэнньик тоҕо диэтэрдии. Онно дьэ бу биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр үгүс элбэх спортивнай саалалар бааллар. Манна дьэ бу биһиэхэ фитнес-тренер Рутхва эмиэ кэлэн олус үчүгэй хамсаныылары көрдөрбүтэ. Отто билигин биһиги бокса көрүҥүн кытта сиһилии билсиэхпит. Көрүөххэ. Николай Матвеев бокса көрүҥүн кытта өссө оскуолаҕа алын сүһүөххэ үөрэнэ сылдьан спортзалга боксаҕа дьарыктанар оҕолору көрөн ымсыырбыт. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри сөбүлүүр дьарыга Дьокуускайга биир тарбахха баттанар тренер буолар. Баскетболга тиийбитим, тренер оҕата, оҕолор мен оҕатылар. Отсы хебре мәкеле алып мыгылак тяна алып. Атын икки кыдак кылытым, икки кыдак кылытым, уже боксер жартылар. Боксынан жартынан жартылар. Тренер көрбүтэ. Кэлэн жартына көр бакын боксынан дебите. Тиийбитим, жартан бутум, он уже хала албытым. Николай бағалау жыны чағанай боксерский клубка сарсырдыттан кехаңи жері жарықтыр. Бәлдетер кыра олар 5 састырыттан жарықтан ықтарын сөп. Кэлэн бәтин ыяһын төреллер, координацияларын хайнараллар, улахан дьоннор кете. Отоҕолор кеден координация хайнарыт улахан, уонна закаление характер. Белегин үгүстер күрәхтәһәргер ем болбакка чөл туруктаах болар иһин сылдьаллар. Чахчы бокс көрүҥэр жарыктанар киһи доруобуйатыгар үтүө үгүс. Биир бастакынан киһи санаата күүстээх буоларыгар, тулуурга уонна дьулуурга сирдиир. Ыгылыйбыт киһи тыынын таһаарарыгар үчүгэй. Итиэннэ элбэх хамсаныылаах буолан сүһүөхтэргэ хаан эргииригэр. Онтон да атын киһи органнарыгар туһата баһаам. Күн доҕоттор, бачча бокса хаалатыгар кэлэн бараммын, мин эмиэ хайдара маннык холонон көрүөхпүн баҕардым. Дьэ, Николай, бастаан бу мин кэллим, тугу да билбэппин, байдига хаһан да сылдьыбатах киһи, тугу гыныахтаахпын бастаан. Хайдах үөртэҕин? Бастыгыда хамын бастыгы разминка болот, хамын главный суставтарга, сүйөктөргө бар разминка быгын өттүккө тобуккуна даккан. Ол кэннэ да тоқ киребит. Техниканы үйрөтәһин бастыга. Хамын бастыгын дура. Тула анки бастыгын дура дигне бинта надо да. Ди, он пока бинта туга мен хайыппыт. То жакын ула анки уже күс кокор бу. Кыро да басты бичакан грека. Тута бәттәке кетәбин де. Разминка ламак каябы көннөр техника көдөрө. Докурга. Хамын фатма хаман не кырды. Боксерский стойка индивидуально, нормально, полная, нормально, нормально. Мени алытты. Мен левый гын оққон, левый гын оқыр буллақына, атақ кыныр гитаган, асты ян орсор жакта. Орто отурар не? Маннык оқсом да. Ани оққон. А, да. Бу мана соғым бар да. Оққон. Атақ кыныр гитаган бу. Онна левый прямой ден оққон. Ян көрдү көтөр биракта. Ян көтөр уңа бердинде. Андын правый гын оққон. Деген оққон. Ата яны манда бар. Ян жер бар. Батақтың жеңін әлгі жоқ тақтың. Тута ман ман тудум, маннык. А. Маннык, маннык деп отты. Қаннык бағарар спорт көріңе өтөді мөккү саңа сағалатчылары чейил бат туға тренер кытта жарықтан кытып сүбелейбит. Жарыққа келергелер кроссовка онна хананда ыга туппат сөбүлүр спортивный таңыскытын илже келегит. Оқсор бәрчаткаға соқ боллағына долгуймаң. Боксерский клубка уапсай туттуга барыта бар. Сарсыңы күні кетеспәкке бүйінгеттен хейде сылжыбыт бағасын ағытын толорум. Жулус Иванов, Александр Палмогоров, Василий Ильин, Саңа күн, Жокускай. Жети курдук чеген чепдик болуққа спорунан жарықтаныққа күнді көрәтшілер. Онтон бұ түгенге кыйлақ бұдың кытта өссі бірде хебәскі тақсабыт. Алло. Алло, үте күннен? Үте хастардынан көрәтшібіт қанттан әрияғын атын солын кемген болары. О, себәспі деме бұстан қалла. Жаттын қаяндағыны биһиги кыйлақ бұдың кытта қомойоқ ен себәстес ол да боллар кенеха бу тугу икки билети каяндаган тиксериэхпит администратор оттон эн нөмерген ылла же күндү көрөтчүбүт. Аха, онто биһиги билеген салгы опрос көрүөхпүт, ол курдук Жокускай куорат олохтоохторо саҥа жыл алыптаах түүнүгэр төһө кергенеллер эбити, кергеңметтер эбити, ону истиэххэ көрүөххэйиҥэрэ. Отон көрөнөр булам ди кыз киһи быһытынан. На? Наха кергенебин, олох тоққай мартыр хынчабын, салонгайын, оннун нарядный платье. Ото тутуаатыбыт, келер жыл туғынан, туғыры өңнердайым, браблардайым болады. Оның хин тутуаатыбыт, тәхәкәлләрінен, остолгайын асаттын, таңасап әттінеме тутуабыт, ыдықтыбыт. Это, конечно, қаз біраханика кихи кергенер, аны булланы жақтар киебытына химир кергенерин буллаги, үйерилях тоққа сырбытияга. Конечно, вечернее платье кэтэбит. Үчүгэй, барытын оҥостобут. С головы до ног. Саҥа дьыл буолара олус аҕыйах күн хаалла. Икки нэдиэлэни кыайбат дьоттон бу алыптаах түүммүт номнуо тиийэн кэлэрэ чугаһаата. Ото хайдах сылгын көрсөҕүн даҕаны кэлэр сылын оннук буолуо диэннэр мээнэҕэ эппэтэх буолуохтаахтар. Ол иһин биһиги тас көрүҥмүтүгэр, онутан ис санаабытын эмиэ сааһылаан, үөрэн-көтөн саҥа үүнэр сылы көрсүөхтээхпит. Бу биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторун санааларын иһиттибит. Оттон телеграм-ханаалбытыгар эмиэ опрос оҥорбуппут. Онуоха билигин көрүөххэйин. Бу саҥа дьыл түүн киэргэнэҕин дуо диэҥҥэ биэһэн бырыһыан мааны таҥас кэтэбин диэбиттэр, онтон түөрдун аҕыс бырыһыана киэргэммэппин диэбиттэр. Ол эбэтэр оттон киэргэнэр дьоннор үгүстэр эбит диэн. Арыы баһыйаллар эбит. Арыы баһыйаллар эбит диэн бүттэлитибит. Дьонон сиэттэрэн бу саҥа дьыл түүн сиэр-туом быһыытынан киһи киэргэнэрэ тоҕоостоох диэн бэлиэтиибит. Онон сиэттэрэн биһиги ыалдьыт ыҥырдыбыт. Бу сарсыарда ол курдук Любовь Васильева кини стилист, стилист-коуч, стилевой терапия эксперэ буолар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Любовь. Дьэттон биһиги бүгүҥҥү кэпсэтиибитин дии бу дьиэ иһигэр тугу кэтэбитий диэҥҥэ ордук болҕомто ууруохха. Эп дьиэ иһигэр Саҥа дьыл алыптаах түүнүгэр тугу кэтиэхпитин сөбүй диэҥҥэ. Дьэ маныаха эн ити көрөөччүлэр ханааларын иһиттин буолуо дии. Манна дьэ туох диэн туох дии санаатыгыный уонна бэйэн санааҕын? Оттон мин бэйэм стилист быһыытынан любой кыыс, любой дьахтар хим бир маанытык көстүөхтээх, хас күнэ кыраһыабайдык таныахтаах, оҥостуохтаах диэн тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна оттон ити дьиэҕэ олорооччулар төрдүн аҕыс бырыһыан диэтиитти киэргэммэппит диэтилэр дии. Төрдүн аҕыһа киэргэммэппит диэтилэр, оттон биэһэн бырыһыана баһыйда. Ол иһин мин бэйэм сүбэбин тириэрдиэхпин баҕарабын. Уонна бу дьиэҕэ хаҥа дьылы тугунан көрсөрбүт диэн вопроска эппиэттиир буоллахха, бу бэйэм таҥаспыттан образ образтары аҕаллым аха. Уонна оттон бу кыра кэпсээтэххэ кэпсиэххэ. Бастакы образпыт ханныгый диэн. Холобур, бастакы образ маннык мин бэйэбэр бу учебаа маннык пижама ылбытым һэ. Бу буоллаҕына акцентный вещь. Бу холобур Хадыр леопардовый. Да, ага. Бу маннык необычный приннах. Уонна буоллаҕына маанытык да көстөр уопсайынан базовай диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэн бу Уонна били киэҥ-куоҥ буолан киэҥ, свободнай уонна уютнай материалы наһаа һымнаҕас. Маны бэҕит уже бэҕит талаҥҥыт, көрөҥҥүт, именно эһиги дьиэҕэ хайдах удобствотын көрөҥҥүт талан кэтэр буоллаххыт дии, холобур диэхпин баҕарабын. Уонна оттон иистэнэр дьоҥҥо, иистэнэр дьоҥҥо буоллаҕына бу бэбэр маны халаат тиктэрбитим, кролик сылыгар. Бу тигии диэ. Аха, тигии. Холобур, иистэнэр дьоннор бу маннык үчүгэй баайтык халаат тиктэн нежнай уонна женственнай баайтык дьиэлэригэр көстүөҕэ диэн уонна били уникальность, изысканность диэн подчеркивайдыахтара диэн баҕа санаабын этэбин. Бу маннык перолаах эгин болото быйылгы модаҕа перо уонна типа киирдэ диэн. Оннук аха. Били кролик сыла уопсайынан натуральный тканьнары хөбүлүүр диэхпин баҕарабын. Ол иһин побольше натуральных тканей добавляйте диэхпин баҕарабын. Уонна маннык любой пайеткалаах таҥаһы холобур дьиэҕэ хөбүлүүр футболкаҕытын да кытта эбэн кэттэххитинэ уже быдан атыннык көстөр аха. Атын бырааһынньык диэтэххэ наһаа хара диэти футболкайын холобура. Итини туох чааныгыный? Ото уопсайынан хара сыл кролига ди. Ол иһин бу манна хараҥа футболка галлым. А так киһи бэҕит хөбүлүүр любой удобный футболкаҕытын маннык дьиэҕэ маннык комбинируйдаан да кэтиэххитин хөп диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна өссө биир холобур бу джинсовай туох аҕаллым дии сарафан. Аха. Эһиги бу акцентнай таҥастары можете сочетать с простыми вещами. Холобур, яркай атласна, атласный рубашкалаах им буоллаххытына, любой боростой бэҕит сөбүлүүр джинсаҕытын да кытта, джинса юбкаҕытын да кытта кэтэн инник көрсүөххүтүн хөп. Вот. Дьэ, оны бу кожаный ыстаан турар ди. Ото бу кожаный ыстааны. Бүрүүкэ диэн буолар ди. Аха, кожаный бүрүүкэни. Эмиэ бу маннык хөбүлүүр футболкаҕытын кытта били простое сочетание со сложным диэн буолар. Э, Холобур бу аха кожаный ары сложный вариант диэн буолар. Хөп таҥаска любой. Ону боростой эмиэ маннык хөбөөҕүт хөбүлүүр хырдык таҥаскытын кытта гармонично оччоҕуна сочетайся гынар диэхпин баҕарабын. Даҕаны бу олус боростуойдук, боростуой таҥастарынан биһиги Саҥа дьыл алыптаах түүнүгэр бэйэбит кэрэбитин өссө подчеркивайдыыр туһугар араастаан маннык танныахпытын сөп эбит дии. Оттон эр дьоҥҥо Эр дьоннор хайдах таҥнабытый? Эр дьоннор Нааны пижама инкеппеппит буолуо дии. Эр дьоҥҥоттон бэҕит хөбүлүүр туохкутун шортаҕытын да кэтиэххитин сөп дьиэ кылаас буоллаҕына. Уонна били пола футболкалар маннык бу бу женский вариант дии. Сырдык өннөөх. Сырдык өннөөх холобур бу пола ано эмиэ да ырбаахы да буотах, эмиэ да футболка буотах диэхпин баҕарабын. Эмиэ көстүүтэ табыгастаах көстүүтэ буолар. Сөпөтө Любовь эн бэйэн стилевой терапияны ол эбэтэр бу киһи ис туругун уонна тас көрүҥүн маннык холбуу тутан үөрэппит инчийбит киһи буоллаҕын дии. Маныаха эн бу маннык нуччалыы этии бар дии. Главное в человеке не внешность, а душа диэн. Итини эн туох диэҥҥин этиэн этэй холобура бу стилевой терапия иһиттэн көрдөххүнэ. В первую очередь человеку киһиэхэ комфортнай буолуохтаах. Кини бэйэтин ис эйгэтэ бэйэтигэр прислушивайся гыныахтаах те. Онна онтон кини холобур мин стилевой терапияҕа ити эмоцияларын көрдөрөммүн дии ону тэннээн биэрэбин баланс оҕоробун онно уют диэн баар тыл кини ис эйгэтэ уютнай буолла тас эйгэтэ эмиэ баланска киирэн кэлэр ол таҥаһыттан эмиэ быһаччы тутулуктаах буолар тутулуктаах ото терапия диэн ол ата эмтэнии да бу ато ити именно баланска киллэрии диэн а киһи ис туругун ис туругун онно тас көрүҥүн оччоҕуна киһи бэйэтин гармоничнай бэйэтин свободнай обраһыгар уютнай комфортнай эйгэтин булан тэннэнэн биэрэр диэхпин Сөп. Дьэ, Любовь Валерьевна бүгүн хастарда кэлэҥҥин биһиэхэ саҥа дьыллааҕы аптаах түүн дьиэҕэ тугу кэтэбитий диэҥэ күндү көрөөччүлэргэ кэлэн сүбэҕин амаҕын биэрбиккэр махтанабыт. Махтанабыт. Ситиһиилээх буоллун көрөөччүлэрбит бэйэлэригэр туһалааҕы билбит буолуохтаахтар. Күҥҥүт табыгастаах буоллун, өрүү биһигини кытта бииргэ буолуҥ, аныгыскы көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолуҥ.